Nɛmɛ ɛ duee ciɛt. Palɛ kɛ nɛmɛ ɛ radio Wayam Kennedy Nuer program. Ɛ tɛmɛ kɛ cäŋ walɛ ɛ 16 pay pɛn thi̱n. Palɛ kɛ bi thok Nuɛr ruac kɛ jɔm. Kɔn canɛ ben kä mi jiɛk. Ɛn nɛmɛ ɛn ɛ blue. Nyayaŋ, Nyayaŋ ben, ban ruac, my sister. Ko mi pen ruac kä jiɛ. Facebook ni tëë condition. Ko Nuɛr kɔnɛ. La ŋa̱c ni condition mi dan condition la ŋa̱c kɛ Nuɛri ɛ. Mi la Nuɛri a ŋäc ɛ mi ci li̱w ba wä ɔ cɛ ku li̱w condition. Mi ŋot i̱ tëëkɛ kä pɛli kä la ti thuɔ̱k. Ba jɛ ignore, ignore, ignore. Mɛni nyin kiɛn ci kɛ wä ca. Nyayaŋ go̱o̱rɛ ji̱ ber bi ca ruac. La wä di Facebook ti condition jɛn pen kɔ ruac ni dɛ. Ala mi jɛ ran yɔt kä kiɛ ɛn ciɛ mɛ cɛ ji̱ moc request. Tɛmɛ mi bä lar ji̱ ɛ. Weri kä mi cuali ŋuɛn. Ala ko mi cuali mi ruac kɔn kɛ thok Nuɛr mi danɛ. Ɛ translation bi liŋ kɛ thok kɛ wa̱i̱ ni mɛth, but I don't know dɔŋ bi kulɛ ŋa̱c. Facebook kä tëëkɛ condition jɛn ni kuɛ la lat i̱ yɛ. Kɛn White Army kä ŋuɔt ɛ tëëkɛ. Kä mi la tɛmɛ. Ɛ jɛn cäŋ la kɔn ɛ bol bron kɛ kɔŋ cuɔr alɛ ɛ Monday. Bi Kuoth Nuɛr dee kulɛ wädi, bi Kuoth Nuɛr wä yieth. Kä Nuɛr yɛ wädi, Nuɛr yɛ wä yieth. Kä mi go̱o̱r ko̱r kä bi ja ba ilɛl di. Ba dhuŋ ni ji̱. Kiɛ ba, I don't know, kiɛ ba ding, ding, ding. I don't know, man. Thok Nuɛr bɛc. Cɛn a go̱o̱r bä kueth. Ci di̱n ɛ kan kuɛn. Ba cɛ tekɛ bä nyɛn Nuɛr. Mi ta̱a̱ gat kɛ jɛ. Kɛ run. Ɛn tëë cɔw mi ciɛ rɔ go̱o̱r bä. Ŋuɔ̱t ɛ thɛr a riɛk kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ ma kä nyaadä. And this way. But mi latdä Nyayaŋ. Ruac kɔn ni na. Facebook dä tëë mi ruac kɛ ji̱ ɛ. Ɛni la Facebook dä tëë condition mi. Thok Nuɛr bol bol ruac bɛ jɛ. Mi cɛ wä ruac kɛ dɔŋ ɛ. Ji̱th kɛ kä kum mi la wä bä wä kɔlɔ wä duɔɔr. Ɛ miŋ. Nyayaŋ. Bɛ, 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 bɛ. Go̱o̱r tëë ram mi nɔŋ ɛ. Nɔŋ yɛ bol bol. Today jɛn cäŋ na kɔn kɛ nɛy ti kɔaŋ cuɔr a lɛk. Bol bron kɔaŋ cuɔr a lɛk doŋki. Guandɔn in thɛlpɛ, guandɔn in Bol Mel, gan nyɛ kiɛ, evil, kä gan nyɛ kiɛ kɔn, pɛl, pɛl kɛ, pɛl, pɛl kɛ ji̱ kɛny. Cɛ, but jɛn ma lat yɛ, kä wi̱c mɔnɛ, la wee, la dhin ni ciɛ mɔrɛ, kɛ bi kulɛ mi̱th kɛ kui̱, but cu mi̱th kɛ kui̱ ciɛ mɔrɛ, mi ŋäc yɛ kɛ ciɛ mɔrɛ, thɛl mi gɔam mi lät kɛ nɛn kärɔɔ. Thɛl mi gɔam mi luäk kɛ. Köl mi nɔ, cɛ dɛ dhɔrä, kɛ dhɔr, kɛ dhɔr däma. Shut the fuck up. Ya, ŋa̱c jɛ ɣöö tëë ni ŋuan. Bol bron. Ci ben the same day, the same day. Magara. Wurɛ, ɛ ji̱ nyuak ɛ läŋ amɛth. Wurɛ, ɛ ji̱n wun mi di̱i̱t. 60 years old or 62. Ji̱n ram mi di̱i̱t. Ti run 62. Kiɛ run 60. Radio du. Guɛli gaat. Gaatku. Kiɛ gaat nyimɔɔr. Kiɛ gaat. Whatever the business. Kɛ lat ji̱ thuɔk. Thilɛ mi cɔal a rial mi ben kä ji̱. Ti biɔn. Kɔak cikɛ rɔl. Cikɛ rɔl ni kä Jubɛ. Ni gua̱a̱th ni kui̱ yio̱w kui̱ thi̱n. Bakɛ print ni gat guur kam cɔal a bɛ print. Print the money. Fuck, I'm a fucking White Army for life, bro. But mi lat ji̱. Cɛr la ram mi di̱i̱t ŋi̱th. Bi lɛp, bi kam gat tian. Run mi wa dɔŋ, mi wa ben kä rɛydu, bɛ ŋi̱th bɛ lɛp, bɛ kam ŋi̱th. And then ba nyɔk path. Cä mi ŋi̱th mi ji̱ kɛn lɛp bi köp ba ku. But anyway, thilɛ kueth mi kueth White Army, kä thilɛ ŋu mi cu diɛl kɛ ɣali. Nyin kɔ bakɛ nyɔt, bakɛ nyɔt, kä bakɛ rial kä. Nyin kɔ bakɛ nyɔt kɔn yɔ palɛ kä. Cua yɛ guic kɛ mi ral mɛ Kenya, kɛ ral mɛ Kenya. Takɛ ko̱rɛ kɛ na. Ɛn White Army, ɛn gan Ŋundɛŋ, Ŋundɛŋ bo. Ca yɛ nyier ji̱ lɔk Kuɔth, kä Kuoth nyɛn kɛl palɛ bɔ kɛ yɛ kɛl. Kɛ Ŋundɛŋ kɛnɛ ji̱th ka nhial kɔ. Ŋundɛŋ kɛnɛ ji̱th ka nhial kɛl. Nyuur kɛn kɛl, kä mi̱th kɛn kɛl. Ɛn an biɛ la rɛ kac, la rɛ jiɔk nyiɛ, jiɔk nyiɛ. Ŋundɛŋ bo. Bä kɛn kɛl kɛnɛ ji̱th during that time. Ka nhial tämɛ, ala mi yi cop thi̱n a, dee yi naŋ 15 years, kɛ bi kul cop. Wasn't, mi kula deep, deep. Ŋun nɛn kɛn ɛ yieth ka mi̱thi. Thal kɛn kuɛndiɛn. Mi̱th kɛn guic kɛn kɔn piny. Ba yi kul nyuɔth ko ram mɛ ŋa mɛ ŋa mɛ lɛ duɔr ko kɔn ɛ. La kɔn ɛ liɛŋ kɛ lia̱a̱ kärɔadɛ. Ban ruac na ba lat yɛ thok ŋun dɛŋ kɛn ɛ ji̱th ka mi̱thi. Bikɛ mɔ. Ko kɛ ji̱ table kɛ. Ɛ jɛn ji̱th kɛn ɛ ŋun dɛŋ. Panan. Takä lay video yɛ gar pala yɛ kɛ. Yɛn gar nuɔr mi yɛ gar kuɔn kɛ. Nya yaŋ, nya yaŋ, nya yaŋ, nya yaŋ ka kua request abɔ. Go tëë mi lat yɛ bɛ nuŋ bol bol. Go tëë mi lat yɛ mi kan liŋ gɔaa. Go rɛ cɛ ji̱ thil i̱ jɛ. Cɛ lat yɛ mɛ wi̱c muɔ̱nä. Ko̱r kɛn ruac kɛn da̱rä. Ci ben kɛ ko̱r ba i̱ kam ko̱r, ci ben ruac ba i̱ kam ruac. But don't terrorize our family because you wanna get paid for fucking money. No, it don't work. Ko̱r cɛ da̱ŋ nyɔk. Cä yɛ jiök. Yɛn gat Ji̱kɛny. Yɛn gat Lɔɔkä. Yɛn gat Pangak. Kɛnɛ mɛ diɛl kɛ. Mɛn ti wä lat kɛnɛ wä hallelujah kɔn na. Bɛ ben kä kɛ next door. Cä lat yɛ long time ago. Cɛ mɛ yɛ yɛ nath yɛ yɛ cuɛ gat Lɔɔkä cuɛ kɛ blame. Lɔɔk Nuäär bɛ bikɛ ben. Mi kani Nuäär gat guur walɛ bɛ yɛ luäk nɛ giɛɛr. Ki bɛ yɛ luäk tu. Lat yɛ yɛ. Ben ti wä bɛ dak soon. Ko mi lɛ kɛn i̱ tekɛ Salva Kiir kä Salva ja li̱w ni cɛ dai pɛrɛ kɛ ŋa mɛ cikɛ ŋa mɛ ŋi̱ jɛ na mi ku la wä la kɛ na mi ku lɛt kɛ ba kar. Wai mɛn jɛ na yom ni jɛ i̱ tekɛ dai pɛrɛ lap jɛ. Hee. Ya guanɔ yini mi dɔŋ kɛn rɛ guanɔ bi ne li̱w kä Africa ba dai pɛrɛ kɛ wä dai pɛrɛ ya wä cɛn bä wä cɛn ni. But pala kɛ yɔ. Thoŋ ni rɛ bɔt rɔn please. Ciɛ ɣöö dɔ̱ŋ kuën ɛn la kɔ ɛn gat mi tɔt bä kä yiëë yɛn diaal palɛ kɛ. Ɛn mi latdɛ jɛ nɛ. Kɔakiɛn cikɛ rual. Kɔakiɛn cikɛ rual. Ɛn ŋi̱i̱c mëë nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä Nuääri bi lɛni bi different. Bol bɛ rɔn cɛ ben ɛ wal. Ɛŋu mi cɛ lat kä yɛ cɛ kueth. Ɛn wut ɛmɛ duŋ mi te nɛy kä kɛnɛ rɛ. I will fuck, I will do anything to be honest with you guys. But palɛ kɛ kɛ ta̱a̱ ŋui̱ yɛn ɛ. Kan yɔŋ ɛ kui̱ yoni, kan yɔŋ ɛ kui̱ kuan. Yɔŋ kɛ thilɛ rɔ̱di. Kɛ wä dämaar li̱wɛ, gatdɛ li̱wɛ, nyaadɛ li̱wɛ, maar li̱wɛ, maar dɔŋ li̱wɛ, gua̱a̱r dɔŋ li̱wɛ. Ɛŋu mi dee lɔc tɛth kä wec Nuäär mi na kä bi na mi̱th ɔ ɛ na mi̱th ɛ na mi̱th ɔ. Ɛ jɛn kuɛn ɛ cam bi cam mi cam bɛ wä ni yɔŋ kuɛn mi cam. Kä run mi ci bak mi jɛ bi bak. Bi jɛ thiec jɛ Nuääri kuɛn mi ci cam. Bɛ wä ni yɔ. Ko thok Nuäär bä bɔn cɛn mi lat. Kua ɛn thɛl a yɛ. Kuän mi cie cam ko cam ni kuän a jɛn a tekɛ na wi̱i̱ muɔ̱n kuän mi cie cam ni bi puakä bi rɔ guic ala thɛl mi dee ji̱ näk. Right, kuän mi cie cam bɛ wä ni. Bi lat ni. Bi lat ni. Ɛ jɛn dee di cie muɔ̱n kak kɛ kui̱ kä mi cam mi. I̱ ta̱a̱ kɛ duel, ta̱a̱ kɛ thurbil, ta̱a̱ kɛ boat, ta̱a̱ even none of, even fucking mi cuali Salva. Thilɛ jɛn mi cuali private jet. Thilɛ jɛn kä South Sudan. Private jet bɛ kul jɛn kä car mi cani kɛ farmer. What the fuck, man? Kä South Sudan nana. But mi lat i̱ palɛ kä kɛ thok Nuäär bɛ kur yop bɛ tɛmɛ bɛ kur yop kɛ yop mi jiɛk bɛ ku nyɔt bɛ nyɔt bɛ nyɔt bɛ nyɔt bɛ yop kek thin. Kuɛlɛ mɛ ku pic dɛ mɛ guath pic guath. Ɛn cɛ i̱ jori. Wi̱c muɔ̱n ɛmɛ. Ɛ mi jiɛk ɛn mi jiɛk. Ɛ mi gɔaa kɛn mi gɔaa. Two thing in real life. Mi ni ji̱n. Bi mi̱th wal, bi mi̱th, bi mi̱th, bi mi̱th, bi riak, bi riak, bi ji̱ di tiɛp, ɔ, ji̱ riak. Mi ci wä tɔ̱ɔ̱c, ŋäc jɛ wä di bak run kiɛ di tek. Yes or no? No, right? Ɛ jɛn kuän. Kä ruaadɛ. Ɛmɛ läth ji̱ ri, duy, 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 ciɛ duac ji̱ ri yɔ bi ciɛ mɔc ri kɔak kuän. Kä yɔ mi li̱w. Cɔk kɛ wa kuec ni kɛ nyuɔ̱niku, nyuɔ̱niku te kɔn, nyuɔ̱niku, nyuɔ̱tku, nyuɔ̱tku. Bakɛ wä cun, ala wä. Bi ciɛ mɔc ri kɔak kuän. Ɛŋu ci la ni mi gɔaa kä young people? Ciɛ nɛy ti, they are all loser. Ɛn bi ruac kɛ thok Nuääri Bol Brown. Cɛ tuɔ̱ŋ nɛni kɛ during 2020. I would. Bɛ nyɔt kɛ thok Bol Brown, thok Nuääri kä bɛ nyɔt kɛ thok kɛ wa̱i̱ mi go̱o̱r yɛn. But mi lo̱kä cɛ ni go̱o̱r bä kueth thok kɛ wa̱i̱ni ko̱o̱r yɛ. Facebook ca mi cuali lock. Ŋueni mi ci gat ɛ dany pi̱i̱ ji̱ ɛ wee ya ko ɛ lock dɔn ci ni a kop inɛ min ci ni min gueny. Cakɛ wä tekɛ wer nyin ci ni gueny. Cikɛ wä kui̱. But Facebook ni mɛ bɛ jɛ kɛ bɛny. Ruac ni kɔn nya yaŋä ca cɔt dunä. Cup. Mɛn ba kɛ mi cual ŋu. Rik, but thilɛ päl, thilɛ man päl. Yuɔ ini mi. But mi lat i̱ yɛ. Ɛ jɛn mi̱eth, right? Mi̱eth kɛnɛ ruac. Palɛ ɛ kɛ yɔ ɛn gat Ŋundɛ ɛŋɛ. Kä kan ɛ kuɛn bä kä ŋuɔt ɛ dee kuɛn jiɛ Nuääri kä ram lo̱k ɛ bä, it's okay. Bä lɔ wä kuɛn jiɛ juri kä bä lɔ kä cä dap bä already ta̱a̱ kä gaat. Kä ŋuɔt ɛ bä dee kuɛn. I'm still young. I'll be 40 in 2 years. Today I'm 38. Bɛ dee yɛ wä kɛ jɛn pay diɔk pay thuɔk. Ta̱a̱ kɛ run di jɛn da̱ŋ diɔk wi̱cdɛ bädäk ci rɔ nun diɔk. Bä kulɛ thiek ɛ buɔt buɔt mi ne kulɛ ri̱c. Ɛ jɛn bi ne kulɛ ri̱c kɔn jɛ. Kanɛ nɛ. Kɛ ɣän ɛ dap kɛ 1988. Mi ŋäc yɛn, DK kɔat wä dhä a gua̱a̱t dɔ̱ŋ. But mi latdä, I don't based on family member, no, no. I based on general on Nuer. Ɛn lɛn Nuer mi tekɛ riɛk, ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ ram mi moc. Ɛn gat Nuer mi tekɛ riɛk, ta̱a̱ kɛ riɛk. Ɛn lɛn mi te duŋ mi jɛn ɛ ku nyam mi te thi̱n mi cɛ ni kɛ cockroach. Ala wä jɛlɛ jɛ mɔrɔ jɛlɛ kuɛ jɛ mi jaŋ kuɛ jɛ mi Nuɛr kɛn ya mi kä Jup. Jop ɛ i̱ go̱o̱r yɛn Nuɛri. Ɛmɔ gɔaa kä kɔn bi gɔaa ni kac. Tämɛ ben mi kac ɛ kac mi bia nhɔk. Mi kac ɛ kac mi bia nhɔk. Kä mi lat ɛ thuɔ̱k. Bi than na thuɔ̱k kuan latdä bi nɛy ti 80% or 20% of people. Nya yɛl. Yeah. Yeah, dap kɛ 1988. I'm 38 today. Again, the same 38, 1988, 38. Kini ne kä bol bol kɛ kɔri kɔn jɛ. Yɛn ɛ 50. Kɛ kun kini ne. Ɛn gan Ŋundɛ. Ɛ yaŋ bɛ moc request ba ruac banɛ riöp Facebook mi ba riöp thilɛ thok Nuɛr bol bol. Kä thilɛ thok Nuɛr du. My sister. But a wa kä bi detail. A today jɛn cɛn a kɔn kɛ bol bol kɛnɛ kɔŋ cuɔr a lɛ. Kɛ doŋki. Kɔn nɔ ni Thalpa kɔn ni Bol Mel. Yo South Sudan cikɛ thuɔk. IO. Ɛ yɛn IO ŋu, ɛ yɛn IO pi̱i̱ni, ɛ yɛn IO ŋukä, ɛ yɛn IO tuar. Yɛn wiaa kɛ wiaa, wiaa, wiaa. Wiaa mɛn dakä jɛ fucking government mɛ. Ta̱a̱ kɛl ti dee kɛl yɛ. Ma ka̱cni, ka̱cni ka̱c. Wo mana wi̱c muɔ̱n däkɛ, wi̱c muɔ̱n däkɛ. Yɔ la kɛ kan yɔŋ. Ci man ni pi̱w Ŋundɛŋ. Ŋundɛŋ cɛ wä mi ci duec, ci duec, ci duec, but kan kuɛn bä. Nya yaŋ cɛ jɛ moc bi bien bi ben. Puɔth Facebook, Facebook cɛ wä dee cɛ dee wä puɔl, puɔl. And I love it so much that their country got taken away by My sister, my, nya yaŋ. Oh, cun. Gat dämaar. Ɛn i̱ yɛn kɛn dee ji̱n guic. Ɛ kɛn i̱ cakɛ yɔt kɛn ni kɛn wä nɛ ta̱a̱ kɛ technical issue. I think ci ŋuak ci jɛ. Ran nu nan goy bi rac yɛ kä United States. Go ja moc kɛ condition bɔ Facebook kɔak jɛ, Facebook kɔak jɛ. Ca TikTok ca kɔak. TikTok in 2020, 2027. Well, no more TikTok. They change the fucking time. You are para ya kama ya wa pa. Para ya ya jago. Facebook ya boja. Ya yang ne lingi. Ah, lingi. Yes. Ni ama lada Facebook ah. Facebook ca kɔak. Ci puɔn rɔ rɔ ca jɛ la riɛk. Ɔ puɔn liwɛ. Liwɛ jɛ la riɛk. Kuɛ liwɛ muɔn. Nuɛr nuɛr bia bia kɔlɛ yɛn yɛn go̱o̱r wä diɛ. Juba Juba bɛ da̱ŋ. Ɔ yɛn a yɛ go̱o̱r rɛc. Cɛ gɔaa tämɛ. Ɛ cɛ gɔaa. Ko̱r rɔ rɛc luet ɛmɛ thɛ luet rɔ rɛc mɛ la rɔ moc ɛ kut kel kut kel kut kel. Gatluak. Yɛ wee Apollo ŋu. Okay, a wä yan biŋ bɔth. Ca bi kuɛn kɛ diaal ti mi cɔl a nɔny cɛ. Yɛn Nuɛri. Gɛŋɛ nɛy kɔn ɛ nya yaŋ. Ala mi cɔl i̱ diɛ ɛ diɛl. Done is a done deal. Nyɛ pi̱i̱ni bä nöŋ kɛ BC. Ji̱n ci wen ɛnɛ ɛ bi ben kä America. Cɛn wä a ben kä America kɛ 15 years bä kulɔ America di. Ca i̱ ben. Wala ni ci dial ti nuak i̱ cɛn la cɛn tu lɛ wä ca mɔ kɛ 15 years. Ɣän ca moc dee wä Europe, dee wä Europe, dee wä Europe. It's okay. Dee wä Africa, it's okay. Ala wä kuäär kä gua̱a̱r. A jɛn ca nhɔk thin bä tekɛ kɛn dak 2 day kä rodiɛn. 2 day kä rodiɛn. Kä kɛn dɛ. Kɛn bi cu. Ni dee wä rodiɛn kɛn ya ka̱n mɔn tɔk kä lɛn kɛn dak kɛ bä enjoyment. 2 day is okay. Ɛn gini ji̱. Ɛn gɛr gini ji̱. Ey, gɛr kɛ ɣä mar. No, mi jɛ, it's okay. Mam, mi jɛ, wä run. Mom is driving. Bɛ ba rɛc kɔn nyi pi̱i̱n tɛk ɛn rɛc bɛ kɔn mi cɔl di ɛ deal mi cɛ kɛ Russia, mi cɛ kɛ, mi cɔal kɛ mi United States, kɛn mi cɔal i, ba di yɔ nyi pi̱i̱n pal yɛ kɛ. Kä border patrol di yu rɛc kɛ jɛ. Ŋäc kɛ ni. Ba ŋa̱c di. Ɛ lo̱k ni ji̱. Ɛ wa ji̱ dee ben gua̱a̱th. Cä lo̱c jɔk. Lɛn yɛ piny. Yɛ ma dee ti ŋun dee ŋa. Ɛn a ku yɛ. Rual a wee raan ɛ ya kuan nɛn a cieŋ cieŋ dan duɔr a cieŋ ti dɛl, duɔr a cieŋ ti dɛl dee min ya kaŋ lual. Ɛ wa gat ca ila luak. Ila dee ni dee dee waŋ a tuny mul gat ca dun yɛ wee thɛt ji̱ kaŋ. Gat ca ila ji̱ lo̱l kä ɛ wa ya nɛn. La gat a lueny yɛ gat. Ɛŋu nɔmɔ? Ay bɛc a dit ɛmɔ. Cɛ dit ci. Ci na liw already. Ɛ dit ko̱ri. Ci na liw already. Ko̱ri nɛy thin a. Gat nuɔri. Gat ama ji̱ lat lɔc jɔak kɛl piny. Ya, ya, ruac pan. Kɔn ji̱ gat mi gɔaa. Kɔn. Ji̱n pay kɛ nuɔri diaal. Bä pay kɛ nuɔri. Malɔ. A ji̱n wut mi gɔaa. Ɛn Apollo. Ji̱n Malɔ, ji̱n mi jiäk. Malɔ, ya, Malɔ, Malɔ bä nöŋ bä, Malɔ ja kɛ ran bä. Ni ran bä. Yɛn nuɔri, nɛmɛ. Ci competition. Ɛmi between life and death. Ko kɔn ni ya. Ni ya, ni ya. Ɛn a wä jiɔk thiaŋ lual bɛ ŋut ee. Duany ma di mi kany kany. Ji̱ kany la. Yes. Duec ni mac. A nak ran. Kä ba kɔr wä ni. Amen duɔl jiɛk ya pal piny ɛ Salva Kiir ala nak ran mi dee tac. Ka kɔr wä ni nyam piny. Ala kan. Ji̱ kany tekɛ di. Nak ran ji̱ ni an ni ɛ nak ji̱ mur. Ala kɔn gaan ŋundɛ, kɔn kuay ŋundɛ. Ndɛŋ bo cɛ lɛn cɛ ŋɔk cɛ kɛ. Ŋundɛŋ jɛ wee jiök ɛ liɛk bi naak. Dir Ŋundɛŋ kuay kɛ. Karɛ yɔ cɛn math ni kɔŋ ha. Math ni kɔŋ. Ŋu la wee ɣak mɔ. Kɔk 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 mɔ ya ji̱ mɔ kɔk ken already. Kɔk. Cu piny däk, cu piny däk. Bi ci kɛl kɛl bi rɔal kui̱dɛ. Ala Calgary, cɔalɛ Calvary. Kɛl ŋu? Kɛl kam. A yɛn gua̱r kɛ nɛy diaal jiath. Ɛ gua̱r cɛ ni. Kuɛ ca nyiɛ. Ji̱kɛ jiäkɛ mɛn ɛn a lar puɔ̱nydɛ ɛn a jiök kɛn da̱ŋ. Ɛ man mi gɔaa. Ɛ ji̱n muɔ̱ŋ ɛn nyak ɣɔ̱ɔ̱k. Ɛ muɔ̱ŋ ni kɔn. Cɛ liɛl bul kɛ tɔŋ dak dak. Mɛn ɛn liɛl jɛ kua cɛ liɛl bul kɛ tɔŋ dak dak wä tak liɛl puɔ̱ny mɛn ni nya waari. Ci wedi ŋɔɔk. Larɛ nyɔk. Ɛ? Ɛ ciön ŋa? Ɛ liɛl lɛ bul kɛ tɔŋ kä mɛ cirɛ ti kɛ karabɛ. Ɛ liɛl karabɛ wä yɛ tuak. Yɔ yɛ tuak. La tueth ni jɛ kɛ la wä rɔ bar kɛ tueth la wä ca wä te wut mi la rɔ bar kɛ tueth mi la. Ɛ mɛn ma nyɔk, mɛn ma nyɔk. Nyɛ yaŋ mɛn ma nyɔk, mɛn ni nyɔk. Ɛn a la go̱o̱r ni bi kɔn muɔ̱ŋ kɛ yɛn dɔl ti la. A muɔ̱ŋ ni kɔn. Kɔn ŋa̱r wä di. Mɛn mac kɛ mɛn pay mac. Ci ŋut ti ka tɔŋ dak dak. Ca wee mɛn ni liɛl jɛ kuac cɛ liɛl wul kɛ tɔŋ dak dak bi tɔŋ liɛl puɔ̱ny de pay mɛn ni nya war. Ɛ mi ti di ya wee di ɔ. Ci ŋut dɛ rɔ ba. Kɛra wec mi ciek li̱w thi̱n kä matar rol kɔ guaŋ. Ɣän nyɔɔk nyɔɔk. Ɛmɛ kɔr already. Ɛ nya ɣɔɔ kä nya det ani. Nyɛ dee ca liɛl ɛ kɔak kä Gambɛl. Ɔ ya kɔak Gambɛl. Nyɛ dee ca liɛl ɛ kɔak. Kar kɔk nɔ rɛ yɔ pala ya kɛ ka yɛn nuɔri. Del mi tɔt mi yaŋ na mi tɔt den jak tɔt na ca kul. Tira bɔ yɔ. Kä mɛ cɛ liŋ ba ji̱ kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱ŋ mi dee kuɛn mi dee kän i̱ liɛl man li̱w. Liɛl luɛl. Ɛ ji̱n a ji̱ bi wuni thok i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛn bi li̱w kan wun näk. Kä mi wut mi go̱r mi wun näk kɛn bi näk na pɛth wala whatever. A ji̱n gat amar cɛn dee näk. Okay, good. Good news for me. Not a bad news. Mal. Tera mi ben gat nuɔri. Tera mi gɛjɛ ɛn gɛjɛ ni bi cɔl ɛ puɔ̱ny mi de puɔ̱ny bɔ rɛc a cɔl ɔn kɛn kumɛ kɛn ni de mi. Ɛn mal. Ka bɔk nuɔri bi nya yaŋ. Okay. Mal ɛn ɛ nyi lɛl pa̱r ruac mɛ di lɛ riɛt. Ya lɛ ya tera mi ben. Ɔ go̱r ɛn riɛt. No, no, ya ya. Ruac lak lɔcdu. Lak lɔcdu. Lak lɔcdu. Lak lɔcdu kuäär lak lɔcdu. Lak lɔcdu. Queen, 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 queen. Golden queen. I love you, my sister. I love you 100%. I love you, my sister. I love you 100%. I love all of you. Yeah, 100%. Golden queen, she's real. Gat kɛ lɔc mi kua lak ɛ kɔaŋ. Ɛ lɔc mɔ buak puc. Ɛ ba lɛl ɛ kɔaŋ bori ɛ kɔaŋ ca. Thilɛ kɔaŋ ma ni. Ɛ ma kɛ jɔ. Ɛ dun wɛ soda kɛ kä dun nya wä lɛ ma ni kɔaŋ. Dun diɛ thilɛ mɛ yɔl. Ma jɛ mɛ kɔaŋ ca. Mɛ yɛn nɛ kɛ mi cɔl ɛ cartel. Yo. Ɛ yɛn mɛ mi cɔl ɛ MS-13. Hey. You guys are criminal like this. Yo, yɛn mi liɛp ɛn walɛ. My mind is switch off like. Ɛn bul kuendu. Ɛn bul kuendu jɛ liɛp ɛn nya wuɔl. Bä tuar ni thin. Tuar ni thin. Kä ram dee kuɔn ci ram i̱ liɛl rɔɔdɛ ŋɔth kɛ ciötdɛ kɛ ŋulɛ. Kuɔn a go̱r kiɛ go̱r cieŋ kiɛ go̱r dap kiɛ. A ram i̱ dɔŋ cä thuɔk. A ji̱n lɛ kɛ dɔŋ kɛn män. Wa people don't grow wise all nowadays, they grow wise. My sister, I love you 100%. A yɛ lar kɛl kɛ di nɛ ran kɛ dan cä wee ŋɔak diaal yɛ thuɔk ji̱ do dak dak dak. I love you, queen, queen, always. Liŋ yɛn a. Cäŋ dɔɔl pal rɔɔdun pedi ko yɛn di dun dɔɔl. Cäŋ dee dap cäŋ dee dap ni yɛ kɛ yɛn guɔr guɔr kan. Ŋɔak diaal yɛ thuɔk ji̱ dee yɛn muɔmi ba dak kɛ pal kan. Ai. Cä bany cä jaŋ bany piny kɛ cä bany yɔŋ. Yɔŋ nana walɛ. Min nyɔk a kar ni nyɔk min nyɔk kwan nyɔk. Ɛ wa jɛ jaŋ bany piny yɛ bany yɔŋ. Ŋɔak diaal yɛ thuɔk ji̱ du nyuɔn nyuɔn ri bakɛ dak kɛ bat kan ni. Ai tuŋ go̱o̱r a wä thaarɛ. Cä jaŋ bany piny kɛ yɛ luɔt yɔŋ. Kuac cɛ rɛ jaŋ like for life. Liɛl jɛ kuac cä liɛl bul kɛ tɔŋ dak dak bu tɔŋ liɛl puɔ̱ny puɔ̱ny mɛn nya war. Ɛ mi tëë di ciɛ wee ŋɔth ŋɔth ci wee di. Ɛ thilɛ mɛ ciɛ ŋɔth. Thok mɛ bɛ jɛ lɔŋ. Ɛ ciɛ ŋɔth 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 ɛ ŋak ɛ ŋak. Ɛ ŋɔth ɛ. Ɛ ŋɔth ci wee di. Ɛn ɛ tämɛ mɛ bä lar yɛ. Ti lɔc tɛth. Ɛ lɔŋ bä lar yɛ. Nya ɣɔɔk tɛk ɛ wur jäŋ mi la tuar kɛ thok kɛ thok nuɔrä. Jiök ci jiök cɛ ŋi̱i̱ mi ci gaak ɛ rɛ luec kɛny. Ci jiök puɔk rɔɔdu. Cɛ rɔ puɔk pac. Cɛ rɔ puɔk lac. Bi gɔaa bi gɔaa bi gɔaa. Mɛn ci jiɛk ɛ cɛŋ kɛl. Ci jɛn la cieŋ. Ci la big deal. Thank you. An nhɔk a jɛ. Ci jɛ la cieŋ däk nɔ. Ca nyier ca nyier nuɔr kɛl kɛl. To be honest with you, cɛŋ run cɛŋ liw nɛ na. Ala jiök ni riŋ liw. Kɛ ciɛ mar ciɛ mɛ tiö ji̱n dee wiɛ. Nɛy di kɛl kä thilɛ kän mi bat a jɛn wee ci lɔc tɛ. Liɛl man nak kɛ path ari ɛŋu. Ɛŋa. Ɛma jiɛm. Wu. Raan du mɛ inɛ rɛc mara na path ari ni thur na. No way, no, no, don't take a dark, don't take a darkness. Ɔ kä ŋut a path ari. Ji̱n cɛn ji̱ guic liŋɛ liŋɛ nya yaŋ nya yaŋ nya yaŋ. Hey, how are you doing? Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, brother. Ɛ tämɛ ɛ cɛn ɛ cɛn tɛth kä luac ko bi nuɔri ɛ däŋ ɛ ilat nɛmɛ kɔn ŋuay. Gat ama ala la jiök ni ji̱n ɛ. Ala la rol jiɛ yɔl dan. Yeah. Rol. Rol. Ɛ ciɛn du. Nya ɣɔk cɛ patari ɛ telephone mi dɔŋ. Oh, okay. Okay. Ɛ kä ku a wian dɔŋ ri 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 ŋa̱c ɛ ni ɣöö bɛ ɛ ya jɛl ɛ gɔr ɛ thok China. Nya yan ci thiek jɛ ni. Kä kɔn kä mi cɔl social media. Ɛ telephone mi dɔŋ. No, no, no. Social media mɛ la na kap thin. Yeah, ŋa̱c ɛ ŋa̱c ɛ. No, ɛ nya ɣɔk lɛ dual ɛ kap. Ɛ. Wä jɛ len gɔny mɛ nɛy rɛc ɛmɔni. Nya yaŋ, nya yaŋ, mi lat ti ɛ. Mi bi kɛnɛ dɛ. Nya yaŋ, mi bi kɛnɛ dɛ, mi bi kɛnɛ dɛ. Queen, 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 Queen. Ɛ? Cɛn dee dual ram ya gar iran. Kanɛ gar. Cɛn dee dual ram ca gar yɛ jaŋ. Cɛn dee dual. Jɛn kɛ nuɔri bi dual nuɔri. Wal ba gar. Abi yɛn liŋ. Ɛn mi dual kɛ nuɔri. Gari. Dɔl. Ɛ kuoth. Ɛ kuoth kɛnɛ luny. Ba gar. Kɔn bia wut wut. Ɛ kuoth kɛnɛ lɛt. Nya yaŋ. Ɛ la dual nuɔri kɛ. Nya yaŋ. Ɛ nuɔri cɛ dual kɛ raan. Cɛ na jam rol gajak. Brother. Brother. Nya yaŋ mini cuɔ̱ŋɛ. Brother. Cor cɛ nɛ nɛn, cɛ nɛn in request kɛ wee ni nya yaŋ la wä thil ram nɛn kɛ yɛ ba. Cual cor di brother. Ɛ ma jiɛk mɔ la wä ca nɛn ni mere na pa ba ni thur na. Diɛ ya. No, no. Tinen, tinen, cuni, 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 cuni. My brother. Ko Facebook da dɔŋ, dɔŋ ɛn condition of kiɛ dɔŋ ɛ jɛn mi cual i mi tekɛ United States Canada min mi jɛn ɛn. Nyuth ni ji̱th na kɛ ji̱th mi ya mut. Ji̱th thur na. Ɛ ma jiɛk mɛ di. No, cu nya yaŋ, nya yaŋ lun Facebook da di. Kan ko yɛ. Bä kueth kɛ next year, next year 2027, bä kueth, bä kueth for life. Bä kueth, mɛn ram kan kueth. Puɔli. Rar no dia. Brother, but you Gat gɔ yik riŋ dɔɔrɛ ŋuak kal ya yun nöŋ ŋak kɛ mal kɔŋ na maar ci nya wäl nöŋ luɔt kɛ gac. Bul wa kɔrɛ lɛ kuɔt yɛ ŋa lɛ kuac lual kuan dol a ŋak kɛ duɔn nöŋ. Cɛ moc kɛ nya lɔw kɛ luɔrɛ kɛ nɛk thi kɛ gac. Ci tiani kɛ riak karkar ram wä dual kɛ lut piny ba lut. A jɛn pakä a jɛn kɛ nyɛn nuɔrɛ wal tin da ti la tekɛ culture jɛn gua bä kuɛn tin ni de ci. An puɔ̱nydɛ takɛ 51 amsa an. Yeah, I know. I know. But brother. Now. Ɛ jakä pith ni. Ci kɔn yi̱n kɛ det. Ka ja piɛth ɛ Gambɛl. Ɔ keni kɔn yi̱n kɛ det kɛ ɣɔk. Ɛ a toŋ mɛ wär. Ɛ a gɛth mɛ luak. Ɛ toŋ mɛ wär. Ɛ a kuɔth. Nya yaŋ ba kɔn, ba kɔn gar. Ɛ a mut, ɛ a mut. Nya yaŋ ba kɔn gar. Ba kɔn gar. Ba kɔn gar. Ɔ ca Christian ŋi̱ci. Kɛnɛ, bɛ kɛnɛ wä United States, ca bɛ for life. Kɛnɛ wä United States. Bɛ kɛnɛ, ba kɔn gar. Palä, palä gar nya wek, ɛ wana gar, wana tum kɛ bäny ni. Ni ɛn tɛ gar ca kin. Tɛ gar ca kin, ci ma, gɔ jɛ ta duel yɔ. Bol bol la, a cɛ mɔ. Ala wo puɔ̱nydɛ la ram ila na gar. A cɛ wɛ. Yɛn wɛ wɛ. Ŋa na gar. Kɛ yedi, kɛ yedi. Ɛn a history. Ala wo mi ŋuɔk ŋɔma. Ruɔndi, ruɔndi. Ɛ 1976. True story. Ɛn i thok. Mi dee kac, dee ma lo nyiɛtä, dee kuar wä raar mun, dee thok. 1976, right? Yes. 1976. And then it come to be 78, 79, 80. And all the way to Wa i̱ dam ni kɛ 88 ni kɛ ruɔ̱n nyuac. Yeah, 88. Yɛn cɛŋ a dak wɛ. Yeah, 88. I have 2 more years to be 40 years old man. I'm 51. Ɛ ruɔ̱n nyuac, ɛ ruɔ̱n nyuac ta̱a̱ ni ro̱l bunyni ta̱a̱ kɛ Panyadu. Wow, man. You see? Ɛ kɛn dial a goal kɛ culture. Wa kɛ Panyadu 1987. Kɛn dial a goal kɛ. La wä cikɛ ben cikɛ rot yɛn yiɛr kɛ bɛɛr lual bɛɛr thäl wɛ. Nyal jiɔk ban muɔŋ ɛn dhol kɛ yi dɛŋ bi lum nyimaar ɛn dhol Panyadu. Nya din nyɛ la ti mu nya. Mëë cikɛ nya din lat, nya din lat, nya din lat a ti. Liŋɛ da. Nyagɔ. Nyambɛr gɔaa. Ɛ wa cakɔ kueer ɛ wäl wäl kɔnɛ jiɛ nyamani yi yakɔ kueer ɛ wäl wäl. Ii guarɛ jut nyal cakɔ kueer ɛ wäl wäl. Jut ɛ pithɛ kɛ nɛy nyaŋ nyaman pithɛ kɛ kɔ. Kamɛ dan kan bi la gɔaa juɔ nyal kan mɛ la dhol. Kueer ɛ wäl wäl kɔnɛ jiɛ nyamani yi yakɔ kueer ɛ wäl wäl. This is history we live. Ɛ? Ni ɛn ji̱n Apollo gat ku ba ciöl kä ka̱n gat. Ɔ kä ci ŋa̱c ɛn ja̱a̱ŋ wanɛ dhɔl kiɛn. Ɛ bärɛ, bärɛ, bärɛ gat, bärɛ gat. Ey, dhol bä wä mi kän nɛn dee wä wen a gat ɛn tämɛ. Ey, ey. Ey, wa, ey, ey. A li̱p raar. A li̱p raar ruac. A li̱p raar. Apollo muɔ̱k ni nɛy kɛ ji̱ kɛ dämɛ. Wow. Take a tissue, everything. Ɛ cu raar wec di mi. What equipment, bro? Bɔrɔ gat lai. Cam kɛ ɛn nu. Yɛn a mut in diɛn a go̱o̱r yɛn. Ɛn a yɛn gat in mɛ. Ɛ cu rɔ wä gar, cu rɔ wä gar. No, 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 ba i̱ gar raar kä Facebook. Ɛ ba i̱ gar raar kä Facebook cu jɛ lät. Ba i̱ gar raar kä Facebook, please. Okay. Kä ca tɔ. Hey. Ya nuɔri ci mar kɛ. Kum lɔcdun puc inɔ. Ɛ yɛ rɔ dee gar. Ala gara. Ba yaŋ nöŋ. Te muɔr kudu. Te guur kudu. Kɛ gaat muɔr diaal mɛn ri ni kudu a yɛ kulɛ ciöl. Doro. Gura gar mɛ. Wa. Tom nuɔri. Wa ka duel wa. Ba ciek ku kulɛ wä yan piny kɛ Sandalɛt mɛn tet ku. Sandalɛt. Yo, ci kɔŋ, ci kɔŋ, ci kɔŋ. Gulɛ ma wä piny ni wä. No, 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 Coca-Cola, Coca-Cola. I mean, Coca-Cola. Please. Why you don't laugh? Okay, yeah, yeah. Canɛ muɔŋ. Kith kac. Turala wä ya ram ta. Irɔla kac kith. Apol. Lam, lam, lam. Nyagɔ ɣän yi kith kac. Lam, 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 lam. Security, security. Ci rɔɔdu kac kith. Security. Turala wä ya ram ta. Raja, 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 raja ka nyam bi. Dɔl. Dɔl a liŋ ni yɛ nyin kɔ te kuɛn kɛ nɛy di. Te kuɛn. That history. Te kuɛn kɛ nɛy ko a kuɔn duɔ̱ɔ̱r kɛ ben kä live walɛ. Nya yaŋ bä la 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 liɛŋ kɛ. Duŋdan mɔŋ. No, derɛ gar. Ɛ cu rɔ lɛ gar. Na ca kin. Ɛ nyagɔ cɛ. Ka raan rɔ na gɛrɛ rɔ adɛ. Ta kɛ pudɛ. Kɛn bä rɔ gar bä cu tɛm nɛ di ci jɛn gar. Kuro ba ji̱ gar raar ɛ Facebook. Okay. Ya, gan mar ba ŋɔm. Ɛ Facebook rɛ ca, Facebook rɛ ca. Ya, na gar kɛ, na gar kɛ ŋɔm tɔt. Okay, ŋa biɛ gar, ŋa biɛ gar, ŋa biɛ gar. Wut ɛ wi̱i̱ a tɔt ni thaak dhɔaadɛ. Ha? Jɛn di ji̱ gar, Doctor Kueth Gang. Doctor Kueth who? Wa, bikɛ ben la gar ciɛw ciɛw. Ɛ gol gar ciɛw ciɛw, ɛ gol gar ciɛw ciɛw. Hey, ŋa yɛn ɛ? Gor ba duel ba lɛ bi puc ba nuɔri ba gar. Kɛ wi̱ni cɛ bä run, wi̱ni cɛ bä run. Mani ja̱a̱ŋ kiɛn ni gör ɛ gari. Ah, kɛ gar ra wee rom jɔk yɛ gar jiön. Jɛn ruac di dhɔa lɔcdu. Dhɔl ni ja̱a̱ŋ. Lam. Lam wurɛ bɛrɛ bɛrɛ mi go̱o̱r bɛrɛ. Wurɛ cäŋ cäŋ jɛn ɛ. Jaŋɔ. Nyagɔ. Dhɔl jaŋɔ. Wä kan moc ŋuɛt jaŋ mi del. Nya yaŋ. Ala jaŋ ɛn a jiɔ ŋu lo̱k wuɔ̱ɔ̱r o thilɛ ŋu, ɛ ŋu lo̱k bar o thilɛ ŋu. Thilɛ ŋu. Ɛ ciɛn a nuɔ̱ɔ̱r a raar wa ba thɔc pal ba wä thi̱n. Wuriɛŋ a cam thi̱n mɔ bi nɛy thɔc pal ba wä thi̱n. Kɛ jɛn kɔn ɛ jɛn wa dee ban jaŋ. Right? Jɛn wa dee kam jaŋ. Ɛ lam ɛ guɔ. Thilɛ mi cɔl i̱ I will. No, no, no. Wä na jal ɛ wi̱i̱ cam. Lam, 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 gare. Biɛ gar. Kuat lathä. Kɔn mi gar. Biɛ gar yɔ mi thok gare bɛ nyɔ. Kɔn mi kɔn mi kɔn. Yɔ rɔ yɛ ji̱ kal gare. Ji̱ ma yɛ. Ka ji̱ kal gare kɔn dee gar ɛn thol ɛn luak thɛ wa na gar dee ŋa wä. Ɛ jɛ nya ɣɔɔ mɛ ci lath ni bɛr bunyni kä bɛr South Sudan ni. Ɛ liɛl ɛ waŋ ni ni. Ɔ, yɛ liɛl ɛ waŋ. Waŋ jɛ kɛ tɔŋ. Ɛ liɛl ɛ waŋ ɛ tɔŋ, waŋ ɛ lac. Waŋ ɛ ŋui̱ tuɔɔk. Ŋui̱ tuɔɔk. Ciɛ kɔn math kɔŋ kiɛ. Cä liɛl ɛ muɔc kɛ, ɛ liɛl ɛ muɔc kɛ bat kɛ ram ya duŋ ka jak dan. Gat liɛl ɛ yɛn nuɔri ya, yɛn nuɔri. Yɛ ma duŋ dan mɔŋ wa kɛ la wa duŋ dan mɔŋ Apollo. Jɛn di nyawɔ. Ala ŋuan ci la nuŋ. Ba kɔn ga̱ raar yɔl a mɔŋdan jɛ bi tiap. Kä jɛ nɛ ŋa̱c jɛ. Mɔŋdan tɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö diɛl kɛ kum. Ɛ cɛ ŋut dee kul kui̱. Ɛ ŋɔm ŋa̱c dɔ̱ŋ a normal kä tɛmɛ cɛ kula work but cɛ yɛ liŋ. I'm sorry. Kɛ ŋu ca ruac thok nuɛr. Ɛn ka wuɔn kɛ wuɔr bi kɛn a lar kɛ walɛ mi kɛlɛ yɛ cany mi nɛy kɛ dap ca lul yɛn thiec mi riɛt kɛ yi mi rot kɛ yi jiök bär. Ɛ? Anɛy ka dhiɛt kɛ wuɔr, nɛy ka wuɔn kɛ wuɔr bi nɛy lar kɛ walɛ mi kɛl yɛ cany mi nɛy kɛ dap ca lul yɛn thiec mi riɛt kɛ yi det bär. Rot kɛ yi det. Jam? Ɛ kɛ nɛy kɔdɔ. Oh. Okay, let's go. Kɛ nɛy kɛ tɛr kɛ rɔ. Ka ka tɛr mi ka cɛ wä ba ko yot thok. Diɛn a ka tɛr jam. Yɛn. Ɛn a kueth ɛn a thok lɔc lɛ tiɛk lɛ. Ca kulɛ wä nɛnɛ. Ca wee an i̱ dui̱r kɛ maŋ nyam ba dhɔl amɛ ca lar kɛ rɛy dol kɛ ca bi luäŋ. Kɛ ruɔ̱n na ba bi kɛ luk ci ɔ luk mi run ɛ luk mi ci thuk jiör ɛ wu. Ci ɛ luk mi dee thuk kä wac ni la jiör ɔ tiɛt kɛ. Aŋa Galuk. Hey. Ji̱ liŋ a kui̱c mith. Goro ba liŋ a mɛth ko thok ŋuan ba ji̱. A ji̱ liŋ. Cuaŋ kɛ baŋ nyɛ bath. Ku ram a ja lar kɛ rɛy rɔl kɛ ca bi luäŋ. La ruɔ̱n a bak bi kä luk ciö luk mi run ɛ luk mi yi thuk jiö rɛw. Ciɛ luk mi dee thuk kä wac ni na jiɛ rol tiɛt kɛ. Cäŋ wi̱i̱ ga jiök mɛ yɔm wacdu nyi muɔr nya pal. Ɔ ŋiɛn nyi kaŋ kä gɔrɛ kä raar kä warɛgadä. Ciɛ ka nyɛ puɔt. Ciɛ ka nyɛ puɔt kä cɛ rom dui̱r jiɛ gan ŋɛ cäŋ luny raar. Cɛ rɛy dee rɔ. Kuën ni bɛc, kuën na mɔ bɛc. A jɛn condition ya yɛlɛ bɛ miɛn thin nɛ. No, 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 no. Cu domain cin, ci lɔ di jiɛk dɛm, cu lɔ kɛ jɛ thok Nuɛr, du kɛnɛ thok Nuɛr buɔl kɔn. An ruac jɛ thok Nuɛr. Bɛ guɛl, bɛ guɛl runɛ, bɛ guɛl. Kɔ tɛmɛ jɛ wä thok, bɛ guɛl. Ka dundan mɔŋ. Ala wä. Kɔ tɛmɛ ca. Ɛ cɛ nyɔk ɛ tɔ ga lɔŋ, nyɔk ɛ lɔŋ, tɔ ga lɔŋ. Ɛ culture mi bec, mi bec. Kɔ ca ŋäc. Ca ŋäc tekɛ, ɛn tin tekɛ Kenya, ca ŋäc tekɛ mi cɔal Uganda. Ca wä nɛnɛ, a? Ku nyɛ cat pan mëëdan mëë kuël ɛ kɔl. Ɛ wee lia̱a̱ dee ben i̱ maar ɛ jiɛny ɛ can jɛ wee nyarɛ. Ɣɔk dhuɔrɛ, ɣɔk dhuɔrɛ, ɣɔk dhuɔrɛ, ɣɔk dhuɔrɛ. Ci ma wä kɔk kɛni, ci ma wä kɔk. Ɔ, nam. Ci wä pala tali. Ɛ jɛ tali kɔl wä ba. Ci wä kuan. Ci wä tekɛ tuɔŋ. Ala kana wureni. Hey. Oh. Ya. Wee lia̱a̱ ben. Nyɔkɛ kɛ. Lia̱a̱ dee cuni ni mara jiöŋ i̱ can. Cɛ wee nyarɛ ji̱n ti ni thok gurmɛdan ti tɛn. Ruɔ̱n ɛ kɛ cɛ maar. Ba ma yɔt, ba ma yɔt, ba ma yɔt. Goro ma yɔt cɛ ma duel, duel, ba duel you will smoke and then ba you kick out you go. Liŋa ŋäc yɛ da̱a̱ kɛɛt. Mi la na wa. Goro ben nyɔ mac, goro ben nyɔ mac. Ay, ca mac dɛ na. Okay. Don't do that. No. Okay. Ya, kene, kene, kene. Wee lia̱a̱dɛ ben ni ji̱ lia̱a̱dɛ cuni marɛ jɔŋ i̱ can jɛ wee nyarɛ din tin thok. Guru mi dan ti dɛn. Ruɔ̱n ɛ bɛc kɛ marɛ ruɔ̱n mi jiɛk nya tut jɛ baath. Wɛrkɛ ni wuc niɛn kui̱c niɛn ni nyuurkä kuoth ëë cakɛ kuɔ pal maar. Kuoth puɔ̱rkɛ ku yiëë ma luɔ̱c kä ti bakɛ lat i̱ maar kɔn niɛn. Lia̱a̱ rial yɛ jɛ kɛ bɛc ëë ji̱ jɛn ŋɔak nyun ji̱ ciɛŋädan niɛn nyaŋ. Kuoth ɛ wut bɛn niɛn ti ca guɛni wal ni bath. Cikɛ ti pay tuɔm ni bath kɛ ti tuɔm ni wal. Ɛŋot gua̱ran nya pal jɔk ɛn ni gua̱r yɛ mi jiɛk la̱t. Ɛ ciɛ bikɛ nya ja pal thɔ mi tiɛ wee dhɛ dɔɔr. Luɛri liɛŋɛ jɛ nɛmɛ mi gɔaa. Nyɛ cuɔl puɔ̱c kä ca nɛy dieth kɔ lam pal. Ɣän duŋ ɣän wuni kɔ la ɣän duŋ ta̱a̱ cul tämɛ. Duŋ ti cul. Ɣän. Duŋ ti cul. Hey. Bi näŋ nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ bi näŋ ja̱a̱ŋ. Mɛn liɛl ji̱ kuac. Cɛ kui̱. Cɛ näŋ ram mi yakä. Ɛ ja̱a̱k kiɛ bala. Lɔcɛ. Cɛ näk ɛ tak. Cu diɛ. Ŋot ɛ bɔ tikɛ cul. Ŋot ɛ bɔ tikɛ cul. Ŋot ɛ bɔ tikɛ cul. Ɛ ji̱ nyɛn nuɔ̱ɔ̱ri. An duŋ ya kol amboc ayaŋ cɛ kuoth ɛ duŋ cɛ dui̱r yɛ lɛl a dor mur cul. Dee thil yuth dee na näk ɛ. Kɛ cɛ rɛ kɔ nyoth ran dunda. What's going on? Waŋ. Kä bä gui̱na ɛ bä rɛ wä pɛth. Ko wa ca lar yɛn pɛth yɛn dial tɔ. Nyɛ ya. Ɛ cɛ wä ni bɛ yɛn bar. Mur cul ram ta ram. Bä gui̱ bä tha. Ɛ? Bä gui̱ tha. Ɛ? Nyɔko. Mɛ ina mal kɔaŋ run waŋ ɛ ŋu. Weu. No, kɛnɛ mal kɔaŋ, kɛnɛ mal kɔaŋ. Mɛ ni mi kɛ Coca Cola. Ni mi kɛ Coca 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 Hina. Ɛ Coca Coca Hina. You. Yeah. Mɛ ni kɛ Coca. Hey. Spanish, Spanish, Español, Español. No, no, no. In Coca-Cola, there is cocaine in it. In case you don't know. Nyɔ ku rɔ ni ku rɔ ni nyɔ nyɔ di. Ka ku rɔ bä ŋa bä rial ka. Coca Cola. Ana yɛ kuɔdɔ la guandɔ ŋɛ cɛ la jin. Ala wä cɛ wi laŋ rɛ bi kuɔn na ala wä tɛ wä rɔ dɛr kɔru jin. Ha? Jin mɔ jiɛmɔ. Aŋa. Wi neni neni man pal. Wä thak riali aŋa da yɔŋ kiɛɛr. Okay. Yeah. Yɛ wee nyɛ cuɔr a lol ya lok a ji̱ cieŋda. Yɛ wee pal mi bum thok dee kɛ cɛ botur botur yɛ wee yɛ wee botur wee yɛ. Cɛ na dee kɛ luk ca wä kɛ ban cuɔr. Hello, yo, ba na kuedha. Hello, ti bi kuedha jɛ wä yar. Yo, gor bi yɔ mac, bi nyɔk nyum mac, bi nyɔk nyum mac yɛn nuɔr, gor bi. Kuacuɔ. Bɛ lo̱k gat jan ti kɛ kɛl gɛl ni kɛn 100%. Gat jan. Ji̱ wee a nyɛ juɔr a lo̱k lial lo̱k a ji̱ cieŋ da. Rial ca ŋa̱t cuŋ cuŋ dɛ cuŋ. Rum mi ya lo̱k a gat. Yo ta̱a̱ yo ta̱a̱ yo ya buny. Because ɛ ɣɔk ɛ kɛn ɣɔk te ca pɛy kä ja̱a̱ŋ. Kɛn te tuɔ̱ŋ ɛ tɔ. Lat bɛ ji̱n. Nya yaŋ, nya yaŋ. Lat kɔn pan wan. Tuk kɛ mɛ yɔ ka däm wɔ jɛ tekɛ Facebook. Lamɛ kueth imɛ lam tuk la kueth imɛ tuk la mɛ. An dee puɔc an cɛ puɔc päl kɛ ɣöö ci ɛn tiɛk an däman dun yɛn wuni. Ala ɣöö ɛn kɛ pek kɛ ram kɛ ci lɛ dɔɔni. Kɛ ɛn kɛ ɛn kɛ ka däm wɔ ka däm wɔ kɛ ka däm wɔ mɛ kɛ lɛ kueth. No, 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 no. Ey. Ɛn tu dɔra. Ya. Liɛn dhɔr ciɛ yɔl dan ɛn tu thi̱n. Mɛ dhɔr gua̱a̱r ɛn tu. Ca wi̱c. Nya yaŋ. Nya yaŋ ji̱ lat nɛ mɛ. Ŋi̱c ji̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ni ji̱ kɛ kua̱r dɔ̱ŋ. Kua̱r dɔ̱ŋ. Ɛ ku my hood ɛ kamra. My hood kuël ɛ kamra. Ji̱ kɛ kua̱r dɔ̱ŋ. Gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Kä ci yɔk. Cɛ dee ŋuany dee ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ ɛn dee Facebook dee duac mac. Wa ŋuany dee mac kä duec jɛ mac. Naŋ kɔn kɔn diaal kɛ kɔn tɔɔc kɔn niɛn. Ɛ duɔrɛ ji̱ dee diaal dee nyin ni ya kaŋ lual a wa gat ca yɛ lac lual. Gat muul. Dee ley dee doth yi waŋ dee tuny yi muul. Gat ca yɛ dun cɛ wee thɛrɛt yɛ kaŋ. Gat ca yɛ lac yi lo̱l kä a wa ya nɛn la gat ɛ pɛl. Gat muul. Gat ca ilual. Gat ca ilual ɛ ti wini. Tëë ro̱o̱l Gaa-jaak kä ciɛ tu dɛɛ. Oh, ca ilual. A raan ciɛ läŋ. Oh, kä ŋu ci kur ɛn. Ey, ma kual ŋu yɛ culture song. Culture ni wɛn. Ko culture song ko riɛn wä ba kiri ma ni Nyaga̱a̱c. Nyaga̱a̱c ni Nyaga̱a̱c kɔr raan ɛ rubɛ. Tuare, tuare, tuare. Kuacɛ. Go̱rɛ yɛn gaat ni wɛ. Ya, bɛ kɔn nyɔk ben. Ti kɛ yaŋ. Ɛn, ha? Ti yaŋ. La yɛn ɛ rɛdi. Kuacär. Kuacär. Ciɛ nɛr ɛ kɛn a nɛr kuacär. Kuacär. Kua inɛr ɛ kɛ yaŋ cieŋ nɛr du. Kɛ ciɛ nɛr di. Mɛ kul wä di ciɛ nɛr du. Very important more than that of your mom, right? Nɛru marä kɛnɛ muɔɔr. Mi wayɛ ka yɛ mi nɛn. Nɛru kawdu. Ka bɛ bia ka thok muɔɔr kɔ. Ka bɛ ka thok jiɛ, please. Nɛru cuɔn du ɛ liw. Muɔɔr ya nɔka nɛrɛ nɔka ciɛ nɔka nɛrɛ kɛ. Kɛ ma lɛ kɛ more than my mom. Nɛrɛ kɛ ni ciɛ mi nyɛl kɔn. Ɛ cäŋ mɛn ci ka ni ri kui̱. Ɛn wut ciɛ yɔm ɛn wut ciɛ yɔm mi kɛ lɛ car. Ŋa ji̱ di ti kui̱ kui̱ di ji̱ ŋa däman jɔw dɛŋ. Ɛn yɔm ɛ ya jɔw dɛŋ. Ɛn wut ciɛ yɔm ɛn diɛl ki ciɛ yɔm thil guam kɛn ɛ lɔk. But cieŋni yɛn dee wee dan ila kui̱n ɛ yɛ ti yɛn kɛ wec. Nyam mi kan kol mbuka. Mɛni ɛn lat jɔr mɛ ɛ raandun. Ɛmɛ kuala cɔl kɛ buk rɔ ni. Amen. So ya ya ɛn jɛ ka duar ka damal ka guar whatever. Ɛn dee yɛ kɛ duar yɛ kuala naŋ cäŋ ɛ jɛ. Ko nyiman buk rɔ ni cɛ gɔr. Nyɛ duɔth. Ɛ jɛn. Cɛ go̱r ci bot ruan cɛ jɔk ŋɛny ko ca ji̱n ji̱n lat jɔk. What the fuck? Lat jɔk. Lat jɔk. Lat jɔk di bet. Lat jɔk di yan. Lat jɔk di yan. Ruɔt. Ruɔt. Ruɔt ji̱n. Ji̱n di na la liŋ kɛ ji̱ kɛ kuɛ ji̱ lɛt. Cɛ biɛt. Ti dee kam. Cɛ biɛt. Ŋuay ka yɛn. Coca-Cola haina. Ɛŋɛ ni ji̱ cɛ biɛt. Ɛn kɔrɛ. Raan mɔ lɛ ruac guic na waŋ waŋ man dɔw man. Okay, malɛ. No, tɛm ti moc kueth kä cɛ rɔ. Ni ti kɛn la lɔ. Kɛn la lɔ go̱o̱r ca wee ni. Guic na kumɛ liɛth la guic. No, tɛm la go̱o̱r ca wee. Ɛn kɔn. Gɛn liɛth ra. No, cu. Gɛn liɛth ra ɛ jɔk ɛn mɔ ci ra. Okay. Gɛn liɛth ra. Ko nya yaŋa tɛm ciɛ moc. Bi nɛ rɛ kɔ kiɛn ben ba kɔn jɔny lɛ bi kɔn te thin ŋɛ ri ra. Even 24 hours. Ya gari diaal a wi̱c mɛ ya wä diɛn wi̱c gari ni nɛn diɛn ma wä mi thilɛ ɣɔw niɛn kɛ nɛ wɛ a jaŋ nyaŋ lɛŋ in dit yɛ duɔr kan jɛ pɛn dɛr yɛn a dar. Cäŋ läŋ raan ni kɔŋ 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 jɛ kɛ tok liɛc ji̱ yɛ cuuc. Yɛn nɔ. La pälä ni waŋ kɔc piny la thiee di yɛ thiec kɛ duɔr gat yi ram kɛl dee duɔr raar. Wɛrɛ ai wä bima. Ai puɔlɔ ni. Ɛ kän nyiŋ di jiäk in gat dɛŋ tɔ̱ ci kɛ ni raŋ raar kɛ tok. Ci kɛ nɛŋ naŋ raak ɛ rual mi di̱i̱t. Dee kulɛ raak kɛ thok Nuɛri dee raak. Bia nɛn kɛ wɛr kɛ liw. Gat dɛ̈ɛ̈ bia nɛn kɛ wɛr kɛ liw mɛn kumɛ dɔ̱ŋ. Bɛ yɛ kam duɔ̱ɔ̱r mɛn ɣɔw mɛ. Bɛ liɛc ni cuey Kuɔth. Bi yɛn ku la muɔŋ kɛ nya yaŋ. Waydun. Gat dämaar ɣän nyimandun, gat dämaar ɣän nyimandun, ɣän guandun. Ɛ wut kɔ. Kɛn wet dee dee turuk. Tor. Tor. Tor nyaruac. Tor nyaruac dɔa. Rɔ wä cuɔr. Kä cuɔr. Kä cuɔr. Cɛ ɣän ni kɛ nyan dhok. Ilo̱k kɛ nyi ruac. Dee kɛ kul nyuɛc kɛ leny nyan ti. Ram ɛ wocɛ. Man Sunday. Nya yaŋ. Nya yaŋ, ɛn kɔn ji̱ kɔn lar kɔn lar kɔn lar. A ciek, ciek a ji̱ benɛ. A ciek. No, ciek tɛ mi lar kan ni. Malɛ. Ram ɔ gak ni jɛrar. Nya yaŋ. Ji̱n nya kuɔl jiak, ji̱n nya kuɔl duaak, ji̱n nya kuɔl jiak. Ci wä lɔt ji̱ nya kuɔl jiak, ji̱n nya kuɔl jiak. Dee jiɛl biɛt. Ji̱n bɛ ŋɔak bi jiɛm ŋä lo̱k ji̱n nya kuŋ wɛɛ bi kur ɣɔr jɛn la gɔl la nyaŋ la gɔl la nyaŋ la gɔl la nyaŋ lual wen ku la dap thin. Mi ŋa lum ku dap kɛ nɛ cak cak kɛ tiɛɛl la cieŋ ji̱ ji̱ kɛ guer a cikɛ rɔ yop nya ki̱i̱r. Nya juɔc i̱ lot. Nya kuay rial i̱ lot. Ji̱n i̱ lot ji̱n cok kɛ cäŋ däär nya. Nya kui̱ rial. Nya juɔc kär nya ji̱ bil. Gat nya kɔk tuɔ̱ŋ bo̱o̱r. Nya bil. Gat dee ŋuɔ̱t kɛ, gat dee ŋuɔ̱t kɛ guɔ̱r ɛ gua̱a̱r ɛ kän nyim kɛ dony. Ɛ jɛn ɛ yi te ciɛ nyandä. Ka̱m kɛ jiɛk ɛ ciɛ nyan ruac kɛn nyan ley ɣär kɛn nyɛ biɛl ɣär ɛn ciɛndiɛn rɔm. Dhɔrdan. Ɛn yɛ ciɛn jan ɛ walay. Adä. Ɛn yɛ tɛm. Ay, ay, Ŋundɛŋ bo. Ayɛ, Ŋundɛŋ ɔ ci wä kam ciɛn di. Ay, wä lop bä gal. Ay, ay, ala wä ti i̱ dawa, dawa ni na lac thin. Dawa ni ŋu min mɔ. Ca na wä gak luak ɛ ci rua. Dawa ni ŋu ni buny ki ni kɛ nuɔri. Ca kä thɔc. Dawa ni kɛ kor ki ni na buny. Ey, i̱ ko̱r buny ni kä nyieny ni kɔn ka jakä rɔ. Ci ɣɔm ŋa̱th ɛ kɔm kä ja ga̱a̱c ni. Okay, pala, pala, pala. Ey. Ci gua̱l i̱ lac thi̱n a lät i̱. Ci ko̱r gɔaa a lät. Okay. Ni jɛ la wan ko̱r Dawan. Ala Dawan, ha? Ala wä mi ni yiëth kɛ ci rɛŋ kɔn ci njanɛ. A ci njan ŋäc, ŋäc, ŋäc ci njan ni. Leny ŋäc ni liɛl puɔ̱nydɛ. Hey. Ko dee nɛy diaal la liŋ ko ti. Ra gulu, ra gulu, ra gulu. Pocket, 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 pocket. Right? Wait, my sister. Hey. Mi jal, mi jal. I̱ yual di̱ŋ, yual di̱ŋ, yual di̱ŋ. Ala wä mëë ca na ko kɔn kɛ ben kɛ pamac. Ci kɛ ben kɛ pamac ala wä ci kɛn ben kɛ thar yiëët. Ci kɛn ben mɛn, ci kɛn ben, ci kɛn ben thar wäl kɛ ben te thi̱n nɛnɛ. Mëë yikɛ ben. Ɛn ciɛ rua, mëë yikɛ wä ma kɛ kɔaŋ luaak. Ala wä ci kɛ wä kɛ. Ci ma kɛ kɔaŋ tuaar. Kɔaŋ ɛn tekɛ lolot. Kɔaŋ ɛn a lolot mɛn a yɔm third percentage. Mɛn jiɛk dan. Ma la lɛl piny kɛ but. Cɛ math ŋuam mi cɔal i̱ gumdhut. Cɛ math wan dee jini. Kiɛ gumdhut. Kiɛ gumdhut. A kɔaŋ but. Ma lo kɛ lɛ kɛ thok nuɔri. Ala mi lɛ dɛ. Mi nɛ juat mi nɛ, mi nɛ kɔn juat nɛ kɔn nɛ ka luany buɔl. Cu nɛ yɔŋ, cu nɛ wä tol diŋ, cu nɛ wä wä pik. Ni wä kɛ luakä ro̱diɛn ko yaŋ ni a yɔt la ŋäcɛ ni jɛ ti mi jiɛk. Ko wä kɔ kä ro̱diɛn, pik kä ro̱diɛn. Yɛn nuɔri diaal. Naŋ kuay lual puɔ̱nydɛ. Ko wä kɔ mi cɛ wä piɛth. Ti kɛ ɣɔdi cɛŋ, ca i̱ kuɛn kɛ ɣɔdi, ca i̱ kuɛn kɛ ɣɔdi. Ɣän. Ca kuɛn ɣɔk ti jɛn diɔ̱k wi̱cdɛ bäkɛl. Ŋuan kɛ lɔŋ. Ya ŋuan. Kɛ 1992. Ya ŋuan. Ko cien tɔrɔ kɛ ji̱ Nyagapkä. Ma kɛ nak bom. Ya. Ala wä tuel kɛ nyiman. Kä kɛ nuɔri wala kɛ rɛ. Nyiman diɛn ca nak kɛ wal. Ku kɛ ro̱diɛn luäŋ la ɣöö luäŋ kɛ ro̱diɛn la ɣöö kɛ dhɔl kä ro̱diɛn kɛ dhɔl bäkɛl. Thaŋ kɛ ro̱l. Ɛ ji̱n nyɛ jan, ɛ ji̱n nyɛ ciny jan. Ya nyɛ ciny jan. Ciny jan ŋäc ŋäc ŋäc. Ŋäc nɛ lɛc nɛ liɛl. Ɛ bat cɛn rɔ kɛ ti dial tiɛ kɔn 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 jɔl i̱ Riɛk Macar kɛnɛ Salva. Right? But leni history Nuɛri. Ɔ tämɛ dee kɔn rɛy tämɛ run dɔ̱ŋ dee muɔn. Dɔ̱ŋ muɔn dee kuɔnya kä mi cɛ ji̱ liŋ. Ɛ gat cuap ci yɔrɛ kɛ. Ɛn cɛ diɛɛr kɛ ba ɣöö ba lɛl diɛɛr ni mi wa̱a̱ jɛ kɛ jɛn puɔl mi wa̱a̱ jɛ kɛ jɛn luɔ̱ŋ mi wa̱a̱ jɛ kɛ jɛn raan mi wa̱a̱ jɛ kɛ jɛn malɔwdä. Malɔw. Malɔw la malɔw ni kɛl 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 buɔmɛ. Yin wath kan mɔ kɛn in ci tuɔl kɛ ci lɛ. Oh, okay, okay, okay. Ala wä mɛ ci ku ben. Ci nya. Wä kɛ bi ya tar. Ew kɛ nɛ mak tar yiër. Ko jɛn lol gɛn dan jɛn na tɛr. Ci nya ni kɛ ci waw. Yes. Cɛrɛ ko̱r, cɛrɛ ko̱r, cɛrɛ ko̱r ji̱ kɛny kɛn lɔ. Ɛn tämɛ ca ko̱r ja̱a̱n kɛn Nuɛri. Yɛ ko̱r ji̱ kɛny kɛn lɔ, a ko̱r ka jiök kɛn lɔ. Iya. Ko̱r di te kɔn thin ya. Ko ko̱r, ko̱r man ja̱ŋ di tapin. Ko̱r ni ya. Yɔ ŋuɛ la dɛ bina kɔn, bina kɔn. Okay, ni di. Yɔ kan yɔ kɔn, yɔ ŋuɛ kɔn. Ɛmɛ ci nɛ duɔr kɔn tok kɔn gurɛ lɔ ŋut. Dɔn jɛ. Kɔn a kiɛ cɛ ja̱a̱n ya. Aha. 1985. It, somebody say 1993. Nya Kinyɛ. Kinyɛ. He say Kinyɛ, but she look like a woman. But why the woman called them? Ah, she's a woman. Oh, nyamu cɔl Kinyɛ. But nya Kinyɛ. Dee mara la yɔŋ mɛ dee yɛ wec na la go Salva Kiir cɛ nɔk. No, wait, ɛn kɔn ji̱. Remove him. He's not. Really? Ara wuɔc a ba kula luny jɔk. Okay, mi ti mi lar a lar. Yom ni, hey brother. Cɛ rɔ. Okay, nya yam kɛ dɔl jɔk. Yɛn Nuɛri ha. Ɛn lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö diɛn ha. Liŋɛ a gɔaa. Irun. Irun. I̱ kaŋ ɣöö bä li̱w. Ɛ nya yam bä yɛn naŋ cu diɛɛr. Kɛ ɣöö ruacni kɛ la kɛn pɛn man ikiɛ. Ruacni kɛ bɛɛk kɛn man ikiɛ. Today cɛ la kɔn ɛ buɔl rɔɔn kɛ kɔn cuɔran kɛ toki. Kɔn rin tharpɛ kɔn rin buɔl bɛ kɛ guan gan ni kiɛ yi bol ti ti tɛpɔ kɛ cam ni nuɔr ni yɛn. But la di yɛ. Sorry. Ah, ma la di yɛ. Guan bi thok la di muɔr. Kɔn nuɔr yɛ a duɔr ro. Ram mi ku kac lɛ ba ku nɔ. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Tɛnɛ na ka war, war. Even white man, even white man. White man always declare the war. I don't give a shit. I'm fighting with my people. Mɛ la di war ron cɛ peace cɛ nuŋ low key. Kä cɛ lat kä wä ba apology. Ayɛ ji̱ tatuni, yɛn ji̱ tatuni kɛ yɛn ji̱ nya Kinyɛ. Kɛ Apollo, mɛn dukan pa jiɛn duelɛ. Ca yɛ gar kɛ tatuni. Dukan ŋa? Yɛ moc kɛ iŋ, nɛn i̱ li̱w. That's why you guys act different. I am man. Okay, but ci rɔ cɔl nya Kinyɛ. Kä ci piki ran, but sorry. Ɛ nya Kinyɛ, ciek dɛ mara, ciek gar wä nyɛ gar. Yeah, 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 but yeah, sorry, sorry. But bro, mo idi. Ɛ Kinyɛ biel ga, ɛ nya biel ga. Kɛ to dan tɔn mɛ. Wä nya Kinyɛ. Kɔ mi wä Kinyɛ. Ɛ wut kɛ ciek. Ji̱n cɛ rɔ dɛ lɛl dɛr ŋuam ɔ la wä. Kɔ mi wä Kinyɛ. Ɛ lɔk ji̱ kanyɛ kä lɔk lɔk. Female, not a male. Right? But sorry, I'm sorry, sister. I'm so sorry. Yeah, I still love you. Yɛn mɔ ni kɛ tattoo ni kɔ. Yɛn ŋa yɛn ɛ la ŋa̱th la wan la bɛ puɔ̱ny kun. Ŋa yɛn ɛ yɛ biɛl ni. Tattoo ni kɛ jɛ. I get them in prison. I don't get tattoo outside. No. I get my tattoo in prison. Kɔn ɛ ri mɔ. You been in prison too? And what do you mean? You are dangerous. Ca yɛn kɛ, I was 18 years old. Ca yɛn bä. 20 something. Ba raar, ca yɛn kɛ 2010, cɛ bɛ raar kɛ 2015. Ta̱a̱ run di ŋuam, right? Ca yɛn kɛ 2011. Nyamɛ. Nyamɛ, my sister. Then, bi ŋa̱cni gat, bi ŋa̱cni ji̱ gat. But thilɛ gat, thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱r mi bi nyɔk in ba ko. Kɛ mi yan dhɔr cɛ dhɔr tu rual mi la tɛkɛ 2020, 2018, 2019. Ni ka nuɛ dial mi dan tɛkɛ ka. Cɛn ka bara jɛ bɛ ben bɛ riŋ dhɔr kɛ wɛr bɛ lɛ dhɔr. Ɛn tɛmɛ jɛ thok cɛ dhɔr cɛ gɛt. Ran ku diɛ kɛ gat. Jɛn kɔc yɛn dhɔrɔ kɛ jɛ mɔn tɔmɛ ko. Ya, ɔnɔ. Ɛn mana gan i̱ bath la ben yar ɛn kä ira mɛ daŋ di gua̱dɛ ŋa̱c, ira mɛ daŋ di gua̱dɛ ŋa̱c. Ira ko ɛ ruac kɛ gan na cäŋ cikɛ jiɛn dhor man kiɛn. Cäŋ kɛ dee lo̱k. Ɛn ba kolɛ, ba kolɛ, ba bi ni, ba bi ni yɛn. Make sure you go in power now. Respect our culture. Dhɔrɔ la ta̱a̱ kä thiri, but mëë ci dhɔrɔ dak. Cam dhɔrɔ poli. Iri kɔ yɛ mac, mëë cam ni ari. Ruac mac kɛ thap mac. Cam a kök, cam a kök kä duay a mac. Duay a mac kɛ ni ta̱a̱ kɛ rɛ. Ɛ muay kɛ ji̱ Kuoth bɛ jɛ kɛ bi ri yɛ nya yaŋ bi wec. By yourself. Kä mɛ ya guic, mɛ cɛ yi guic. Ɛ ɣän ya lu. Päl duŋ Saskatchewan, päl duŋ Saskatchewan, kä päl duŋ Calgary. Yani kɛ 2020, 2020, 2022. Kɛ pay diec. Ŋäcɛ la ka ba kä ŋuɔt in jieth kä wut. Ca bar kä wäl kä 11 tam. Ca bar 11 tam. Mi a ciöt ɛ kɛl mi ca bar. Nya yaŋ. A däma yɔ ka̱m raar kä Saint Joseph guamä. Nya yaŋ. Nya yaŋ. Ca wee ca loc ko̱r kɛ geŋ kɛ ɣöö geŋ ni tekɛ ca bi jiäk. Geŋ ni tekɛ ca bi jiäk. Mëë ca ala guic ni ɣän geŋ thɔn ciɛn geŋ. Lakin nya yaŋ. Kɔ ji̱ ciɛn ba ka̱m. Ɛn ka̱m ni. Ŋäcɛ ya bar kɛ cɛn a bar cɛn la social media. Ina ɔ ram yuku liwe ram. Bar sa ba ti no ki. Ca bar ram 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 ki ka ka. Ram ki ka no. Le ban bule. Bar ka bar gan ya jɛ jiɛ ŋuth mɔ. Wi̱i̱ bar ram bar ka accident bä. Cua kulɛ lat kɛ ruac cieŋ. I̱ wa i̱ cɛn wä duel wal. Kua bät kua la ŋɔth cieŋ. Ko mi cɛ wä duel wal. Dee na yɛn. Na yɛn mi ta ka ICU. Ta kɛ almost 2 weeks surgery. I was a dead man. Kulɛ gua̱a̱r ni ɣöö gat dämaar. Ɛn i̱ ci nɛn ɛ pia. Baŋ ba bin tuɔm wek a cieŋ. But nya yaŋ. Dee ciɛn a dak. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛn ci yɔ. Ram la cual kɛ ba wä Apollo Malɔ. But ɛ tɛmɛ yɛ gat ken ku pal wä bikɛ wä liw kärɔɔdiɛn. Mëë da̱ŋ la ŋuɛn dhɔr kɛ mi cikɛ ben dhɔr kɛ ca wee bä kɔn dhɔr kap kɔ yiëëdɛ kɛ yiëëdɛ kɛ liŋ yiëëdɛ jiɛn already pass. Yeah, yeah. I don't like it. Ala ŋa? Dhol ɛ tɔt i̱ wa duäc. Yeah, yeah, yeah. Ci na right thing. Ba wa bɔ dɔŋ. Yiëëdɛ jiɛn already. Yeah, ca liŋ. Yeah, kɔn right thing. Yeah, thank you. But cä thuɔk, cä thuɔk, cä thuɔk gaat nuɔri kä kɛl. Dɔŋ da bi gat. Kä ji̱ nɛn kulɔ muɔŋ kɛ nɛ kɔn an tɛ ko. Kɛm niɛn. Kan jiɛn kɛ nɛ luɔmdɛ. Anyway, cä thuɔk gaat nuɔri. But nuɔri bɔ. Even I'm still leader, but I don't care. But the problem, mɛ cä ku thuɔk kä tɛm. Cä dhunɛ kɛ lat. Siɛn. But ɛ jɛn ɣöö amɔn kɔn maŋ nuɔri. Ala wä ji̱ ŋäc duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn a wä näk kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p in dee nan. Dee kɔn a wä näk kɛ jɛ ŋäc. Wait, let me lar ɛ. Kɔ ba liŋ kɛn nuɔri dial. Ey, cä kɔn kä live video. Okay. Bi kɔn rɔ. Tɛm go̱r ni kɛ kɛnɛ. Tɛm go̱r ni kɛ kɛnɛ. Kɛ go̱r ni ran kä United. Na ran a cia nim. A lɔr ji̱ ci nim. Ŋuan ni ji̱ ca wee. Ba gat bi näk, ba ran du bi näk. Ba ran mi yɛn jɔk yɛ ba kɔ. Näk ran. Mëë i̱ gua̱n lɛ ran kɔn näk, ha? Ca nin ɛ kɔat. La wä nin ni kɔn dɛ. Mar mi lɛ. Bɛ di jɛ. Cikɛ raan näk, cikɛ raan ciɛ man ga̱a̱c ni näk. Raan ga̱a̱c jiök. Raan ga̱a̱c jiök. A gat lom kä ga̱a̱c jiök. No, ciɛ ga̱a̱c jiök a wecä. Wä ciɛ yɔl a kä nɛy kɛl a kä kɛl. Te nɛy kɛl kɛ ciɛ lɛŋ. Te nɛy kɛl kɛ mɛn a lɔw ni. A lɔw te kɛn cieŋda. Mëë ca raan ku näk. A lɔw ci tuɔk ci rɔɔd rɛɛ däär. A lɔw dhol kual a jiök ni jɛ i̱ wä ni ni kɔn dɛ. Ko ji̱ kɔn dɛ kɔn. A kɛ ni na luɔk kɔrɔ mi lɔw bi ni yɔl. Kɛ ka jiök pɛt. Ɛn jɛl näk thawali. Ɛ ka jiök kiɛ ka jiök kiɛ ma kiɛ ka jiök nuɔri mi diɛ. A ka jiök mi nana ka jiök kiɛ wa. Ko jɛl wɛ bɛ. Ku liɛl bɛ ruac thap thap kɛ ka jak ti piny ŋɔk. Ca jiök bi lɔ̱ŋ ɣɔn tɛ bi lɔ̱ŋ wäri. Ca jiök bi lɔ̱ŋ wäri. Cɛn lɔc. Cɛn mi liŋ ka jak kɛ nan. Ɛn lɔc. Mi ca luɔk. Kɛn dial kä bɔ ɛn lɔc. Ca wa bi yi lola. Ala ku kan ma la ma kɔrɛ. Cɛ wee ay cɛ buth. Cɛ buth. Nyɛ na nyuan. Cɛ ma naŋ kɛn kɛ biey. Ey. Okay, ne biey ni kɛ ma cɛ. Thap thap. Ɛ? La mi ruac ɛ thap thap kuoth ɛn ɛ ji̱ cieŋda. Kuoth i̱ ruac ɛ thap thap. Kɛn yɛn dee guut ni ran ni nya yaŋ ji̱ thi̱n ci wee diɛ. Ji̱n ɛn lawyer yɔ bɛ ji̱ depend, bɛ ji̱ depend. Du diɛ. A liɛl a bi kulɛ ruac ɛ thap thap kuɛ la rɛ ɛ ciɛ kɛn thɔn. Nɛ liɛl ɛ naŋ raan. Ɛŋa kulɛ wä nɔ. La ruac ɛ wi̱i̱ bulä kɔaŋ. Ɛŋa kɔaŋ kɔaŋ mi dhim ciek la jɛ. Ɛŋa. Ya ku lɛr ji̱ lo̱l la ya ku jiök i̱ wanɛ i̱ kuan nam. Ɛn ti ti ni. Ɛ ruɔ̱ndi, ɛ ruɔ̱ndi. 1982. Cɛ nan, cɛ nan, cɛ nan. Along 1987, but 1982, cɛ nan. 47. Kulɛ na bɛ na kuoth la yɛl ma bɛ kɔŋ. Yɔ yɛ kɔŋ na math bɛ na wä kuoth. Ilɛ nɛ ina bɛ nak. Mɛn do ni nɛ nak. Tok liɛl yɛ. Cua kɔn ni yɛ la wä nam ni yɛ la wä wi̱i̱diɛn. Nya ya. Cua liɛl a thɔ yiër. Yɛ wä lɔk diɛw yɛ wä pɛl na thɛr kiɛ somewhere. Ka yɔ lam kɛ yɛ ka yɛ ni yɛ duɔrɛ. But it's serious. Ani rɔ rɔ mɔ jɛ lɛ lɔ muɔŋ. Ala dɔŋ kɛn in dual kɛ bä dɔŋ. Ci kɛ la bi jɔ ni ko ta. Ɛ bɛ kɛn an guan daka bä luny jɔk. Ya luny jɔk. Awa ma lɛ win. Wɛrɛ ci tam gol mɔŋ ko I win victory. You know when you say victory win, I win. Kɔn kɔn. Ca dɔk ran akumɛ South Sudan. Bol bol ca dɔk ran akumɛ South Sudan. Dɔŋ ki ca dɔk ran akumɛ South Sudan. Ca no̱o̱rɛ ti te no̱o̱rɛ community. Bol bol kɔŋ cuɔr alɛ. A walɛ a cäŋ ŋuɔ̱ŋ victory. Cɛ ben walɛ cɛ ben pan kɛ Sunday cɛ ben walɛ kɛ Monday. Tɛn mɛ lat kui̱ wa yam. Ɛ jɛn ɛ gua̱n ŋa̱t ɛ jɛn wurɛ. Go̱o̱ri yio̱o̱ku binɛ. Go̱o̱ri yio̱o̱ku will be power kɛ peace. One number one, feed your family in the easy way or hard way. Jɛn ɛ kuan lat ɛ kɛ nɛy ti kɔnä mi cɔl i̱ goal, eh? Victory is coming. But I hope yɛn ji̱ I hope, please. Wiaa kɔn wa yam bak rɔ. Cakɛ yɛ ɔr ɔr. So I'm looking, I'm looking, I'm looking nowhere. I'm still going to bro. Yɛ ma ni piu kɛnɛ kɔl kɔl. Ka yɛ cakɛ. Kä ka̱n kuɛn bä kä ŋuɔ̱t bä mi lo̱k bä kuɛn jiɛn bä bä lɔ kuɛn jiɛ. Ŋa̱n bä kuɛn third. Mi ka̱n kuɛn jiɛn nuɔ̱ɔ̱r bä kuɛn jiɛ ŋa̱n. Comment. Just give me. Mi ka̱n kuɛn jiɛn nuɔ̱ɔ̱r bä lɔ kuɛn jiɛ ŋa̱n. Bä fight for my people. I don't care how long it will take me, how many years. Yɛn ɛ lat buɔt bä kɔn kuɛn rɔ lɛ. Duŋ. Duŋ kɛ yɛ nyal cuɔ pɛth kɛ wɛɛ. Yɛ nyal cuɔ kap piny kɔ kɛn ni ti. Ni kɛn ni mi cuɔl ni ti. Ni kɛn ni mi cuɔl ni. Puɔt ni dɛ mi cuɔl ni ti. Then mɛ ko ko mi ni tɛ. Ko kuan Africa. Lom kɛn mɛ lom kɛn mɛ kuɔm. Kɛ yo kɛ mɛ ba yɛ kap piny buɔt. Tɛ do̱ŋ kɛ rɔ̱ŋ thi̱n kat gua̱n do̱ŋ kɛ. Ti kɔm cuɔr a lɛk mɛ tekɛ kuɔr ca yɛ kamɛ do̱ŋ ci do̱ŋ kɛ cɛ yukɛ. Now we walk around with the young but non problem. Hey, oh, I want peace. I don't want to be a bad guy. Shut the fuck up, nigga. Bä rɔ ithok nuɔri bol bol. Palɛ ɛlɛ mi kan kuɛn bä. It's okay. Tak da. Mi ca lo̱k kɛn nuɔri bä la wä go̱o̱r ji̱ jur. Ci ma South Sudan bä la wä go̱o̱r kä wɛɛ ni wɛɛ ni Africa. Simple. Mi ca lo̱k kɛn nuɔri bä kuɛn ji̱ di. But ta̱a̱ kɛ nyɛn nuɔri mi thok. Kɛ ta̱a̱ kɛ nyaadä mi thok. Kɛ ta̱a̱ kɛ nyier kɔ kiɛni. Dak cɛn kuɛn gat kɛ. It's okay. But mi latdɛ ca wee time will come. Mɛ kuɛn la di yɛn cuɛ kɛ ba. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ win win. And today we lose, tomorrow we win. Today ben an tam ko gu. A walɛ. Tɛ lɔc kä ko dian. Tɛ kɔn 2020, 2025 to today 2026. We still winning. We are still winning. Ɛ ka ciɛ thok. Ni rɛ kam yo. Ni yo thok. Kɔn kɔn anɛ bol bol yo kiɛ thok. Ti ja̱ŋ kɛn bany kä mi cɔal i̱ Nasir kä bikɛ lac palɛ kä yi. These nigga, these people, they was funny. They will get it one way out. Either way, kɔn nɛy kɔn den la nöök thilɛ kɛn kuɛn. Ban kɛn kɛ tay tay ni am kɛn kɛ thimbi kɛn ni ala ɣöö tɛn thuk kɛn ɣöö kɛ nyaŋ kɛ bɛl na go̱r ni ni nyaŋ kɛ bɛl a ŋu la cam rɔ nuɔr. Yɛn gat Gambɛl, nyaŋ Gambɛl ŋu la cam rɔ nuɔr. Ɛ tat ni kɛn nyuŋ gol ti palɛ kɛ thok nuɔr bol bol ni yɔ this. But here you become me, victory will come. Ayo. Yɛn kɔrɛ yɛn thok nuɔr. Bra yɛ thok nuɔr. Kuɛ thok jɛ lam ni yɔ ba thok jɛ lam ni. Kuɛ thok jɛ lam de la inta der mashakil. Let's go to mashakil. I don't give up. This is what I could say. But I don't know Arab, to be honest. To be honest with you guys. But and the problem, you bring it for a problem, we solve the problem. You bring for a problem, anything, whatever capable to be well equipment to be with our enemy. Na cɛ la yi kɔn nuɔri bi kɔn win. Cɛ la yi long term ɛn duany kɛ la kɛn pɛn kɔn kɛ. Cɛ wä duɔk kɛ mɛ. Jɛ lɛ muɔth ni juɛc kɛn na lɛ muɔth ni juɛc, muɔth ni juɛc. Cɛ ma kum ya mi ja tɛ yi United, yi United. Cɛ yu yɔk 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 yɔk. Cɛ nyal gul dhɔm guam, cɛ nyal dhɔm, cɛ nyal dhɔm already. Cɛ nyal kapiny guam. Cɛ ni kuäär mi tɛk guam, kuäär mi tɛk ŋuni. Yɛn nuɔri. Ai ɣöö cua yɛ nyiee. Ai ɣöö cua yɛ nyiee. Ai ɣöö go̱o̱n ɣöö bɛ mumɛn mɛ bɛ cieŋ. Kä yɔm mi jɛ ɣöö lɔ pen rɛ̈t in bɛ la nyɔk guɛl. Kä mɛ lat ai ɣöö cua yɛ beth kɛ Riek Machar. Riek Machar is already in prison. Komi ca jɛn kä gec dan ca jɛn kä gec dan. That's the way out. The only thing. Generally, kiɛ politician tin te kä ai ɣöö kä Juba. Meth ŋɛ da̱a̱m boni ɛ. Meth ŋɛ da̱a̱m boni ɛ. Meth ŋɛ da̱a̱m boni. Ɛ koron ba ɛ unite, ɛ African unite. Te kɔn tin dɔŋ na kɔn. Ɛ youth or women. Ɛ just want diaper change. Kɛ go̱o̱r ɛ ba tin diaper tan. Bä ɛ thok nuɔr bol bol. Buay kɛn kun nuɔr bol. Ɛn ca lar ko̱r ɛ kɛn ɛ bany thin kä bä ŋut. Bä rɔ tɛth. Ram wä White Army kɛk ta̱a̱ kɛ rɛy kɛ ji̱. Ram wä kɛk ɣal nuɔri. Ɛn, I'm not a politician. I'm just a fighter. I defend my people. But if you cross my land of my Nuer people, like, mɔ rɛy thok kawai ni lɔk ko ba ti ŋuan dɔŋ ba cieŋ ba bun tol lɔ kawai ni ba nyin ka ba bun tol sama. But anyway, den ka thok Nuer. Ni de kɔnä. Ayo, mi yɛn ci kum de thuɔk. Ti go̱o̱r bia mi cɔal i̱ regime bia cieŋ. Kɛ ɛ yɛ cɛ naŋ pay wɛrɛ wä kɛn i̱ juk juk. Ni de kɔn cikɛ pɛn already. But ɛ ɣöö mi cia rɔ jɔrɛ dɛk. Okay. But we will back the shit out of you guys. I don't give a fuck. Bol bol in be. Ɛ go̱o̱r ɔ Nuɛri. Ɛ Nuɛri in bok kä jim. Kɔn Nuɛri la nhɔk ɛn ram ɛ kum mi jiɛk wan bä kueth kɔn Nuɛri bol bol wan de. Ya ni. Kɛ wa kuɛ dhɔl kɔ yɛ bä kuɛ kueth. It's okay. Aw nyaar kɛn mi go̱o̱r ɛ bä kueth. Thok Nuɛri mi jiɛk dee ju jiɛk. Mɛ lat yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ cieŋ. Cieŋ yɛ bol bol lat yɛ ko. Da gua da mar mi di̱i̱t. Da ɛn ga da man da ɛn ŋut. But cieŋ yɔ ko radio ci ji̱n bia CEO or whatever. Come on, bro. Business generated, generated, generated. But mi jɛ wä kim yɛ bɛ ɛ kac. Baka ti thin. In my enemy, bol bol kɔŋ tualɛ. Cɛn kɛ pɛlɛ kɛ. But bɛ ciöt cɛn bä kueth. But wä kɛn kueth bä kueth. Kɔŋ tualɛ. Nyaat ɛ cɛn dä kueth. Ɛ yɛn mi yɛn ɛ kuɔk kɛ kɔk kɛ. I don't even fucking have. The same bol bol. Never. But mi kueth nya bol bol kɛ ɛ kɔŋ tualɛ. Ŋun na ŋathi. Ɛ ji̱n gat nuɔl. Bi rɔ can kɛ can nɛ bɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Dɔŋ na mi jiɛk. Hard way or easy way? Who give a fuck? Kueth ɛ Nuɛri for 6 years. Run bä kɛn. Dee kulɛ wä bärɔw den kɛ 2026. Kɛ 2027. Ɛŋu bia ran pal yath. Kä ŋuɔt ɛ kui̱ jɛ pi̱i̱t kɛ ŋuɔt. Ɔ nɛ mɛ kɛ yio̱o̱k. Ɛ cɛ lɔ ɛ tɛ. Cua baŋ support mɛ. Ɛn bɛ cɛ yio̱k kä ɣöö thilɛ mi go̱o̱rä kä family ɛ jɛn jɔl Bol kɛnɛ Kɔaŋ kɛn da̱r ni diɛl kɛ mi kɛn family ni kɛn kä mi kɛn ni di thuɔ̱k. Ɛ kɛn ni tekɛ ji̱th. Ni tekɛ i̱ ɣöö a i̱ ɣöö for long, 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 long way. Ikɔn nyɔk thil mi kui̱ yio̱o̱ni. Ikɔn bä yio̱o̱ jɛ. Kä yio̱o̱ jɛ a kɔn ni a kɛ mi jɔl i̱ Bol Mel. Bol Mel tekɛ $345 million. Kɔn kɔn. I do listen, bro. Family, i̱ ba mi jɔm ruac kac ba hap a little bit. Bol Mel, $345 million, not a trillion. Okay? Ko trillion, idu. Cikɛ luɔ̱ŋ kuën. Ɛn a miɛm wuni cikɛ luɔ̱ŋ kuën. La miɛm di luɔ̱ŋ kɛ kuën. Ba mi wä trillion. Dee ka miɛm nɛn di thup. What? I don't know what. Cikɛ yio̱k kɛn kɔlɛ. Ɛŋu mi dee kam ram jiɛn ka IO. IO biba. Jiɛn ka IO biba kɛ 2022. Kɛ 2020. Bɛ kɔl wä kä mi dɔl i̱. It don't make a fucking sense, bro. Ɛn cɛ lar ko. Bikɛ ben tet kɛdɛ. Ɛn gan nuɔri, gan nuɔri dɛn bɔ. Kɛ mi yɛ ben tɛmɛ. Cikɛ lap, cikɛ lap, cikɛ lap, cikɛ lap, cikɛ lap. Lar ɛ kɛ yira ɛ cɛ ni ba. Ba cɛ dɔŋ. Cɛ dɔŋ already. Mi kɛ rɛl kɛ ci. Am yi dɔŋ. Ɛn mi ci yɛn ɛ guic. Rɛl kɛ mi yɔrɛ. Ɛn mi guic ɛn. Ŋuɔrɛ. But I'm close to 40. I have 2 more years, I'll be 40 years old now. But mi cia guic, ɛn kɔn jɛ. Ŋuɔrɛ guamɛ. But ɛ jɛn ɔ cɛn lath, ŋäc jɛn mi cɔk. But I'm lok Nuäär. I'm lok Nuäär. Mi lok Nuäär, ta̱a̱ kɛ riɛk, I don't give a fuck. I don't care. You billion or you trillion or whatever, I don't give a fuck. Money don't bother me, bro. Only my family member. Koru mɔ mi gɔaa ba ben ciɛ mɛ ɛ yiëth jɛ. Ɛ yiëth jɛ mɛn. Wut ɛmɛ du mi thiek ni kä Canada kɛn United. Du mi thiek kɛ United. Dee kɔt cuɔp bi dee. Yɛn cuɔp bi dee. Yɛn cuɔp bi dee. Yɛn cuɔp bi dee. But jɛn ɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ. Cuɛ ran pal, cuɛ ran. Don't give the white man a what thing. Don't give him a chance. Kɔ wi̱c ni give him a chance. Run bɛ ji̱ bä näk ciɛ mi bä bä kɛ kɔn näk. But I know bɛ kɔn kɛ nyat puɔr di. Ka ɛ ɣöö kɛnɛ kum Bol Brown ɛ pip pip. Ɛ ɣöö go̱o̱r bɛ kɛ bɛ mi Bol Brown kɛ upside down. But the problem ɛ ɣöö te te kɛ cu te nyuɛn dam boni. I̱ tekɛ mi tɔli kuäär kɛ mu kɛ mu kɛ. But anyway, te mi na I'm not a politician. I'm just a civilian. What I could say. But yɛn Nuääri. Cuɛ nɔ mi tuak, mi tuak, cɛ tuak, cɛ tuak, cɛ tuak, cɛ tuak, cɛ tuak. Yɛ mi a kulɛ wä na jɛ ba kulɛ, ba kulɛ cam. Tɛ ram bɛ ti dɛ. Wä nyɛ ŋuɛc kɛ jɛ ŋuɛc jɛ. Ko yɛn ɛ. Ɛn mi ta̱a̱ kä social media. I never make money. I don't need money. Ni ɛn ca offer. Ɛ mi jɔli Facebook. Na wä dee yo jɛ. I don't need money. I don't do it for money. I just do it for my love, for my family. This is what I do. Even go to my page, if I get paid, you will see. If you see, I see people will say, "Oh, Apollo dɔ̱ŋ jɛ kɛ yio̱w, kɛ ŋu, ŋu." Thilɛ yio̱w ti jɛ kɛ mɛ, cɛn yio̱w go̱o̱r. Go̱o̱r ni tëk. Nuääri, tin ɣa̱li. Bä kɛ lat mi la ruac, kɛ bä lat mi la kac. Ɛŋu, ŋu dee yi go̱o̱r yio̱w Facebook. Bä yio̱w jek. I will run around, I will get some money. Ɛŋu mi dee yio̱w go̱o̱r Facebook. Ni diaal ran ni social media, dɔ̱ŋ go̱o̱r ni yio̱w, dɔ̱ŋ go̱o̱r ni pɛn, dɔ̱ŋ go̱o̱r ni ŋu ɛn. Wek kä my profile, mi cɔal i̱ Facebook, bi ɛ guic jɛ yunɛ, mi ca pɛy bi ɛ nɛn, la yun la ya nɛn. Ara, mi cɔal kä nɔk kɛn ki juɔth. Mi cɛ ji̱ nɛn ji̱n pɛn ɛ pɛn nyin ku ba wä. But in reality, thil yio̱w ri go̱o̱r Facebook. Dee yio̱w, if I want money, I could be thiɛn. Mi dee nɛ kɛ wuɔr kɔn wut ɛmɛ. Kula nɛ di kula comment, kula nɛ di la. But thilɛ yio̱w ti gɔ̱rä. Kɛ yio̱w, yio̱w mi jɛ wä jɛ kɛ last year. Ɛn ci kɛ thuɔk ci yio̱w Bol Brown kɛnɛ kɔn. Right? Ɛŋu mi ŋuɔ̱n ti. Thilɛ yio̱w ti gɔ̱rä. Facebook dä, anything, line. I don't need. Yeah. Eba, because they offer me, eh? Ka bɛ nyɔk ma, I don't need money. But mi go̱o̱ri yio̱w credit mi tɛ, bɛ jɛ kɛ. Ram go̱o̱ri yio̱w, bɛ jɛ credit. But cin la pek yio̱w, bi kulɛ pany kä jɛ. Ko they tell me, I, your friend. Di ka jɛ, di connect, la, ko ŋi̱ ni ti go̱o̱r kɛn yio̱w. Kɛ na kɔ bi kɛ nyɔk nyɔk jɛ. Mɛ bä cɔl i̱ bɛ ji̱ tiɛ. I don't know, man. But then cɛ duth ko̱r. Ɛn guɛ yan 100 years old. Cɛ duth ko̱r kɛ Bol Broad. Cɛ duth ko̱r kɛ kɔn ko̱ran. Kɛn i̱ nɔŋ riɛk kä Nuääri. Kä mi cɔl i̱ Nuäär society. Ɛ mɔ kɛn kueth. Bä kɛ kueth. Mɔ kɛ ruac kɛ ruac ni kɛn politician kɛ ŋu kɔ di South Sudan. Ɛ mɔ nak. Mɔ kɛ ruac kɛ kui̱ ayo. I'm not a politician. I'm not, but I'm a civilian. And but mi lat jɛ nɛ wuni. Don't support nonsense. Be ready. Te kɔn 2026. Ci 1960, 1970, 1980, 1990. This kind of bullshit or 2000. No. Victory is coming. But I hope cɛ ku dup. A ko cɛ ka dup in the kɔn. Ko cam kɛ cuɔn. I mɔrɔ leni bɔkɛ. Kɔn ɛ ka thɛ ram thɛ ram thɛ ram thɛ ram thɛ ka nuɔr. Ŋu ca nyir kɔn lar jɛ kɔp. Ŋu nyir kɛ nuɔr. A buɔm dan. Kɛ wä rɛy kɛ thok nuɔr mi jiɛ bɔ. I don't care. I know I'm a civilian. I don't care. Mɛ mi ŋut. Yom wa nyar kuem, kuem wa nyar. Ko tɛlɛ kuem lan ko nyar Africa rɛ kɔn. Nyar kɛn nyar tɛ kɛ North America. Ɛn dur ba la mi gɔmɛ. Ɛn ni wa plan wa mɛ. Ko mi dan kɛ ca ni. Kɛ tin ti jɔn. Ɛŋu ba ko kuem. Ɛŋu kuem. Kuem ni kuem ni dai. Kuem ni dai. Kä mi ci kuɛn ɛ iPhone 7, iPhone 17, bi kam ni yɛ nyal cɛ kuɛn thok. I̱ ci man bä ikɛ mi la kial ko go̱o̱r iPhone 17 bi yɛ kuɛn bi yɛ dup bi yɛ dup bi yɛ. Ɛŋu mi dee kula dɛk kɛ ni nyir kɛ rɛ North America. Wuɔth kiɛn jiɛɛn teni kɔlɔŋ thin kɛ yio̱w. Kui̱ kɛn wuɔr wä na thin kɛ nyi na kɛ ja̱a̱ kui̱ kɛn i̱ ni na kɔn Kenya kɛn fucking Kampala, whatever. They're nonsense people. Including pananikin. Cäŋ ba cuɔ kueth yɔn kä mi tiɛm lo̱kä. Cuɔ kueth yɔn kä tiɛm lo̱kä. Mi wee kueth bi lac. I don't fucking give a. Wee nyɛr kɔ jɛl kɛn ba la tik tian. Ala o ka cɛ ba tuɔk ka cɛ. Ni manɛ kɔ. Manɛ kɔ tɛ kual kuɛn kɔ ti tɛ ka tuɔk. Tɛm thil ɔ tuɔŋ ni. Kɔ ka iPhone ni. iPhone 17 mi ciɛ nɔŋ a. Cɛ thɔŋ kuɛn. Nyal tɛ kiɛ kɔ. Yi naŋ free. Yi wä tiɛ, yi wä dup, yi wä dup, yi wä dup, yi wä dup. Yɔ mi nɛ nɛ tuɔ kɛ fuck. Aŋa bi kulɛ kuɛn ni ŋa. Kɛ yɔ mi ci wee. Yɛ la. Yɛ. Ɛŋa bi kuɛn ni ŋa. Yɛn manɛ kɔ. Yɛn manɛ kɔ. Kɛ yi kulɛ. Duth kuɛn. Ko ca kuɛn already. But nyɛrɛ ti. Gɔl ni yɛ tuny ni cɛ kɛ nyɛrɛ ni ŋa. Cɛ kɛ United States. Wa. Banɛ kɔ wɛ. Cäŋ ɛ wee nyuɛ ca bar. I̱ ciɛ muɔɔr i̱ ka go̱o̱m buɔt kɛ 20 of them kɛ Jubia, pan i̱ nyuɛ ca bar. Kɛ yɔm i̱ Ethiopia injera. Kɛ Jubia injera. Cäŋ yɔm du, cäŋ yɔm du. 20 of buɔt. Kɛ Ethiopia bia nyuɛ injera, bia duec. Yɔm i̱ Ethiopia bia wä duec kɛ ca bar. Ɛnɔ kɛ Kenya kɛnɛ Uganda. Ca bar bia duec bia. Bring your 20 of buɔt. Ɛ nyɔŋ ba kuɛn di sam lar yɛ Nuɔri ti. Kɛ ɣöö te ran kɛ ɣöö bɛ ɛ nyaadä ba kuɛn. Nyɛrɛ jäl kɛn kɛ underwear. Jɔy ni mi cuɔl i̱ gɔaa. Ɛ nyɔŋ ba kuɛn. Cɛ leer cɛ cu mac kuɛ mɛ ɛ jɛn cɛ bar ɛ jɛn kun underwear. Ci kä ci kɛn kɔr ɛ dɔm. Mɛ kɛn ca wɛn kä ci yɛ go̱r ɛ bɛ yɛ tuk yɛn South Sudan. Kɛ Uganda go̱r ɛ bɛ yɛ tuk. Go̱r gat ɛ gua̱n di̱t an wä li̱w. Bɛ yɛ tuk in, bɛ yɛ tuk in Kampala. Ram bia kuɔl gat ɛ wɛn min tekɛ 39. Gat ɛ mɛ kulɛ pen. Kä Uganda. Wä cɛ wä kuɔl. Ɛn South Sudanese kɛ loc thɔŋ yɛn. Ɛn kä jɛn ni. Kä nyɛn ni na mɔ. Cɛ cu pel ko mi cɔal i̱ dɔaŋ a di̱t a na yɛ rɔ la mi thal. Tɛn ni jɛn a rɔ rɔ ni kɛ yol ɛ jɔrɛ jɛ mi kä ba yum ba ban pel wun kɛ. A jɛn la lo. Yo a thal ni. Jɛn bia wun. Ɛ nyɛŋu ba kuɛn. Ɛ nyɛŋu ba kuɛn. Ɛ kuɛn ni nothing. Kuɛn tuɔŋ ni jɛ ŋuɔk ni kä man kɔ. Wai kac bi ŋun dɛŋ ni. Kuɛn ɣɔk tuɔŋ ni. Cɛ ŋuɔk ni kä man kɔ ɣɔk dhuɔl. Bai wai. Cɛ ŋuɔk. Ɛ tɛmɛ tɛn ɣɔk yio̱o̱ni thi. Ɣɔk yio̱o̱ni. Ɛ yio̱o̱. Kɛ iPhone. Ɛn bä nyal kuɛn kɛ iPhone 17. Cɛ thuɔk. This is what I need. Mi kɛn ni nyaru tak high point 17. Ba yɔ duk. Yɛ ruet ba ka rɔ duk kɔn jɛ. Yɛ ba yɔ piɛm. Kɔn mɛn rɔ ti yɛ pim ne mi ka lɔ box. Ca kɔn wɛ kɔn rɔn. Ila nɛ mɛn. I mɛn rɔ ka kɛn ni la mɛn ba biɛ. Kɛ 1970, 70, 80, 90. Nyiɛ kɔn ti kɛ mɛn rɔ ti. Ɛ liɛl. Kɛnɛ thar. I don't know, man. Thok Nuɛr football. But yɔ pala ya mi kan kuɛn dhɔr, it's okay, man. I have to go next. Bä kɛn Murle, bä cu bɛ Murle, yɔ Murle bɛ kɛn bɛ ka bɛ ɛn tɔ nyaani. Bä jɛ ŋa̱r Nuɛr ti ya. La wä yɔ kui̱ mɛ. Ni di ni jɛn, ni nuɔl kɛn. Yɔ bä ni di ŋɛny ŋɛny bä wä bä ni dɔl duɔl. Bä ni di dɔl duɔl. Bä wä ni ŋɛny ŋɛny. Bä na du na tɛth ta. A wä ya wä ya. Aywa, yɛn Nuɛri. Yɛn liŋ ni mi jiɛl. Liŋ ni mi cual diɛ. Liŋ ni mi cual i̱ piu, piu, piu. Kɛnɛ piu, piu, piu. Bi cuŋ ben kɛ wum. Cɛ ŋuac ni. Cɛ la thok mi jiɛl. Bɛ la. Thilɛ kuën at this time. Ci na kuën. Nyɛ da kɔn. Tin cɛ ni kɛ nyɛ North America. Yɛl kɛn kɛ tik ni di ca dee na. Ka ran America ni ni mɔn. Bi ran jal mɛ ka. Bi yɔ ci sakli. No, they are free, man. Ɛn ɛ ciek mi tekɛ mi gam. Beauty is your beauty. Like right now, there are men, some men, they always marry women. Make a bala. Ɛn make a cɛ nɛm la. Ɛ cɛ ma. But yɛn ya make a bala la. Ah, beauty. Chemical, nigga. Korun wɛ ju fucked up. Cancer. Ɛŋa bi luäk kä ti kä Africa. You know what the cancer? Ca i̱ cu meri cheap makeup. Thil mi ba lɛ test. Kɛn kɛ United States bi kɛn test. Europe bi kɛn test. O makeup mi beri. Ba test kä mi jɔl la. Ba bi ko makeup mi. Kä yɛn ba wä mi yɛ. Kua mi kɛ Indian kɛ human blood. Ko Indian bul kɛ rɔɔdin. Indian. Indian, Indian. Bul kɛ rɔɔdin. Ba riɛm kɔn. Ah, ca dɔŋ si. A mi ni kɛn ɛ beautiful jaŋ ni. Bi kɛ rɔ jaŋ, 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 jaŋ. Ayɔ ŋui̱ ti dial bo. Thilɛ kuën, ci kuën jɛ ŋuɔk ni kɛ. Be honest with you guys. I'm terrible, okay? I̱ cɛ kuën ɛ. Duacɛ ciɛ, duacɛ 24, ba den, ba tu, ba lum, ba. Ɛ palɛ, ɛ. Yɔ palɛ, mi jɛ kɛ wɔn, tɔŋ, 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 tɔŋ. Kɔn mɛn kɔn ti, ɛ, pim ni kɛ mi jɔl bunia. Tu, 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 tu. Mi jɛ ikuɛ bi kuɛ. Mi jɛ ikuɛ bi kuɛ. Ɛ ŋa bi kɛ lat. Ɛ kiny kɛ ni mi jɔl i fucking Uganda. Yo, young guy nan goro da o da kuɛ kä Uganda. Da ko cɛ wä. All the South Sudanese, they need to go back to fucking South Sudan. Cɛ yɛ nyier kä mi cɔal i̱ Uganda kä kual. Cɛ yɛ nyier kä Uganda jaŋ na mɛ kulɛ kui̱. Kɛ dɔ̱ŋ la ci la kui̱ ciɛ kɛ mi ciɛ kɛ kä mi ba kɛn ni kɛ lɔr. Kä bi kɛ jiɔ bac bi run kɛ diw. Kɛ nyaadɛ mi lɛ dan thɛl. Nyam dan dee go̱o̱r dee ɣɔr. Yeah, what the fuck? Why? I don't know. But anyway, nya thɛl pänä. Ko dee thuk. Dee yi thuk, dee yi thuk, dee yi thuk. Yɔ palɛ kä ɛ dɔr ciak. Dɔŋ kɛ ji̱ ku. Yeah, I think police, ŋu cɛ dɔr ɛ dɔŋ. Ŋu yi tuɔk wä. Yɛ dɛ par rɔ piny. Kui̱ ni dɛ dɛ. Kɛ dɛ kɛn dɛ. Liŋ mi la nɛ yɔ. Yeah, yeah, yeah. I know what's going on. Yɔ palɛ kä. Hello. Dɔr thok kuën. Kɛ kɛn dɔŋ. I think, kui̱ ca kiɛn nɛ mɛ. Ɔ Facebook ca lockdown kɛ kui̱ ca kiɛn nɛ mɛ. Ɛ jɛn. Ji̱ kumɛ. Kan kɛ lɛ duek ka ben. A yɛ bi kɛn yɛ. Kui̱ ca kiɛn. Kä ba dul nɔk kɔ. Mɛ ba ni. Ba tɛ ram tɛ. Kan lɛ dɔr. Ka wi̱c mual. Ya, ci gat dɔr dɔr somewhere, somewhere, somewhere. Kan dɔr kan kuɛn. But yɔ, ta̱a̱ kɛl kɛl. Ta̱a̱ kɛl. Dee kui̱ ca kɛl. Ŋɔ wä tuk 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 tuk. Ŋɔ. Yɔ, mi wa wä rɛ jan. Ciɛ pay ŋuan tämɛ. Pay ŋuan, pay dhieec, pay bäkɛl, pay bärɔw. Dɔ̱ŋ bä wä raar pay bädäk. Ŋua wä rɛ, what I know. I̱ ca kiɛn dee kul duɔt, dee kul duɔt TV, dee kul duɔt kul ŋua, dee kul. Oh, very wonderful. Bɛ cu la cieŋ mɔ kɔc bɛ ku live video. Yo, this is what I hate, man. Why? They always. You see? Kɛ tɔ̱, kɛ tɔ̱. Ci kɛ dɔr dɔr. But can't be good. But big ben somehow. Yo, yɛn nuɔri. Yeah. Ta̱a̱ kɛ dee. A jɛn kui̱ cak ki̱n mi gɔɔy da̱a̱. Ithɛl mi jɔl social media, ithɛl mi jɔl. Ko ruɔn dee kul gɛp tam kɛnɛ gɔm cuɔl. Bi nuɔr ti thuɔk bi kul tekri. But bor bro. Waw rɛ yɛ walɛ. Bɛ bɛ ral kɛ pay bɛ dɛ. I don't give up. Ya, ŋa̱c bi, ŋa̱c. I don't know who, aŋa mi cɛ gɔny ni gal, kä ji̱ ka̱n gal. Kiɛ ŋa mi ji̱ police cɔk. Why? Every time I just want to feel comfortable to talk to my people, kɛ ŋu, kɛ ŋu, anything mi cɛ nyuɔk, bɛ cua rɛk. Ay kum bi ci bi ni ŋiɛn. Ɛ, dee diɛl kɛ nyuɔk. Dee kɛ cɛn bɛ. Ya, ŋa̱c. I don't, but ŋu war ŋu bä wä rɛ ji̱ yɔk diɛl. Ɔ dɔ ba dɔŋ duk, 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 duk. Yɔ, bä yɛ lat. Ba jɛn the last day for you guys, bä bɛ ral kɛ pay bä dak. Kɔ dee kɔn pay ŋuan. Yɔ, pay di, already, just let's say pay di. Pay di, pay bä kɛ, pay bä rɔ, pay bä, bä ral pay. I know. And have 120 days from prison. That's what I know. But mi kɛn my jek, mi kɛn ca kin jek, ba ca kin jek ni put. Jɔl kɔn ni jɔl yɔra ka balcony ni jɔl. Okay. Ko ni di, ka wine di la kɛn ni benefit from fucking black people. Liɛl kiɛ. Ŋa mi tuany yɔra. Ci kum ci parɔ dubu kɛtɛ. Bä yuli wala. Bä bar kɛtɛ. Bä muac kɛ. Mudɛ. An dee tara mi jiɛka. Pala. Kɛ dabɔ ta gari. Nyɛ kä bikɛ lɔ tek. Kä mi liɛw bä sɔk mi. Ca kɛn mi jɛ noŋɔ riɛk. Anything ma inyuɔth social media. Mi jɔl di du, du, du. Man, what the fuck? Kä kul tek di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, but one day mi wä kɛn tɛn ŋɔm ci kɛ dɔɔr dɔŋ, but palɛ ɛ kɛ nya yaŋ tan muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ di lɛm ni dɔŋ, but wä ni ti rɛ payɛ. Hello. Ŋi̱i̱c ram mi tɔ̱ dɔl. Ɛ bok bro, no way. But bro, I'm coming back in August. Mi cɛ wä na yɛ tekɛ pay ŋuan mɛ. Bɛ pay dhieec, pay bäkɛl, pay bärɔw, pay bädäk. Bɛ bɛ 90 days probation. Bɛ bɛ ran gan wɛ la a ko bɛ ca kɛ bɛ kɛn gan wɛ. Ca na tha yala dut mɛ ta kɛ bɛ. Lari yɛ thok. Wa ka thiec jini. Yo ko, yo, but lari yɛ thok wa thiec. Bi bɛ rɔ yu. Ya dɔrɛ kɛn yɔrɛ. Ko dɔrɛ yɔrɛ. Ya dɔrɛ yɔrɛ kɛ kɛn. Go̱o̱r kɛn ko min ko Facebook rɛ ca ben. Ko like. Ɛ kɛn. Yo. Hello. Waki. Iyo, ba mai ba bɛ ran kɛ pay bɛ dɛ. Pay bɛ dɛ. Ka dɔɔ dɔɔ. Bɛ bɛ ni yɔ bɛ jɛ bɛ. Ko ta tin tin ko. Tin wari ko ye ta tin. Ta tin. Ta tin nyɔk ye. Pay bɛ dɛ. A wa kɛ kɛ. Ko lu nyɔk. Cikɛ dɔɔ dɔɔ ko so. Wa cikɛ ben tam dɔɔ kɛn dɔɔ. But la de o jɔy yɛ ni mɔ jɛ ta. Thilɛ ŋu, thilɛ ŋu nyi ma mɔŋ. Na yak, na yak jɛ. Buɔ̱ny mi nhɔakɛ buɔ̱ny. I̱ ci la. Ɛn kä luny. Ɛŋa mi ci ba i̱ yɛ Nuääri. Yɛn Nuääri ka̱n gɛɛri kiɛ Nuääri ɛn wä Africa. Ci ka ji̱ Africa cɛ wä cɛ mi ji̱ United States kiɛ Canada kiɛ Europe. Tɛm cɛ ruac kɛ mɛt in buɔ̱ny. Kɛ kul cɛn lan ni detail. Cɛ jiɛ bä dɔr ko ca dɔr ca dɔr na. Ko ca kiɛ ni mɛ cɛ rin nɔ. Dee lɔ mɛn ca kiɛ mɛ a yaŋ a lar ko mɛn wut nɛk. Bɛ ciɛk nɛk. Kɔk ciɛk ciɛk. Ji̱ kum ka ben di ba kap tämɛ kun kun. Inɔ. Dɔŋɛ. Inɔ mɛ a wuɔc a mɛthɛ. Yɛ bia thol mɛ nɛ. Cɛ dɔŋ thin. Kɛ cɛn kɛ thin ti kɛ nɛ mɛ. Yɛ a kulɔ lo̱k in wä tɔt kä mi. Yɛ palɛ kɛ liŋ ni ro ba yɛ kɛ jɔk yɔ sak. Ba ben ni kɛ pay ba jɛ kɛ pay kuma. Ko jɛ ruac kɛ mɛrɛ buɔ̱ny. Dhol bunyä. Dhol kɛ jɛ ni tɛ guami. Cɛ gɔ̱r bɛ wä ciɛk. Kɔ ŋa̱c yɛ kɛ ji̱ kum, kɛ ji̱ kum, kɛ ji̱ kum 100%. Yɛn a wa kap kɛnɛ bɛ yɛ ben jek bɛ ben rom bi yɛ. Kɛ pay bɛ dɛ kɛ pay. Bɛ nu ya pay bɛ dɛ kɛ pay wɛl. That what I know 100%. Ŋa̱c yɛn wa kɛ big like. Cɛn ruac kɛ dial de. Ta condition, ta condition. Go ni yo kɛ Nuäär, but jɛn o. Problem in that other dog. Okay. Man. Ɛn ŋa̱c yɛ ta̱a̱ rɛ kɛ Nuäär kɛl gɛn. Nyier kɛnɛ. Kä thɛl mi lel kɛ. Tëkɛ tëkdä. Tëkɛ ni tëkdiɛn. Mä no̱ŋ rikɛ, mä no̱ŋ rik nyaya. Ni mi kan nɛ mi nyuɔth, ɛ? I can't let go. Never fucking happen. I need a wall first. But nɛmɛ that undercover. Ɛn yɛn kɛ jɛ mɔ undercover. Yɛn dɔrɛ ta̱a̱ kɛ yɛn Nuäri, yɛn kula ni ni wä wakä ti yɛn wä ɛmɛ jɛn ɛ ɔl nɛmɛ. Ni mi is there. Bi kul wä kɛ mi cɔl ma cil bop. Thilɛ thok thok pɛl. But I'm waiting for Solomon. Ko dhol bunya. A jɛn lɛ kan bua. Amen. Ko rɛ kɛ jɛ kɛ window gua mɛn kɛ window lɛ. Rɛ kɛ gua mɛn. Ni nyɛ tɔ fɛ mɔ jɛn bari. Nama de kɔp. Ɛn kɔ ɛn ma. Ɛmɔ mɔ jiɛn bä mi jɔk kɛ pay bä ŋuan kɛ pay wä. Ŋa̱c jɛ gɔaa. It's not a good news for me. Dɔŋ dee until 2020. What is, somehow, I don't want that thing to happen. But I'm just putting my hope on Lord. Yeah. Tëë dee ŋuan cä li̱w kɛ cäŋ wulä. Solomon cɛ wä bɛ wi̱ci ko ca dɔr ya dɔr. Ko te ni go bɛ. Cɛ ŋa̱c kɛ ji̱ kum ko dɔr ya dɔŋ ka disturb. Ci na tekɛ 9 kiɛ 12 ya thi̱n.